ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมน่าจะได้ยินแล้วแหละโอ้ยผมลืมเปิดไมค์ผมก็พูดตั้งนานแต่กี้มันมีคนบอกมาว่าเหมือนจะมีโค้ดใหม่ผมลองแล้วก็ใช้ไม่ได้สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยแหมตายละลืมเปิดไมค์ซะงั้นเดี๋ยวผมลบภาษากันภาษาที่ไม่ได้ใช้เนี่ยผมใช้แค่2 ภาษาพอละโอ้ทีแม่งเต็มไปหมดแล้วผมไปเอาภาษามาจากไหนวะยังไม่ได้กดโหลดเลยไหนในเซตติ้งมีอะไรเปลี่ยนไหมผมจะไม่มีนะ ช่วงที่ผมหายไปนานๆนี้ไม่ใช่เลยหรอกไม่มีคอนเทนต์ให้ทำก็ไม่รู้จะสตรีมอะไรตอนนี้1.5มาแล้วก็เดี๋ยวมาสตรีมกันสนุกแน่นอนนี่ได้มาจากเว็บอีเวนต์อันนี้อะไรเนี่ยโอ้เดี๋ยวนะอ่านก่อนอู้เดี๋ยวผมต้องทำประกาศอู้300ให้มูสนุกชอบเอกดรักเลยไหนแป๊บนึงนะกดอ่านอะไรให้ครบก่อนมันมีเควสใหม่มาปะน่าจะมีแหละมั้ง เอกคือการันตีมาคงอยู่ในมือเปิดปุ๊บโนเอลซีเจเอกได้ยันเผยC1แต่ไม่กล้าเปิดรอการันตีอืมเดี๋ยวผมเปิดเลยเดี๋ยวผมจะเปิดเลยแล้วมาดูกันไหนมาเอ700ไพโมผมทำอย่างนี้ดีกว่าอันนี้ยังไม่เปลี่ยนรออีก2 วันซื้อตรงนี้4 โลถ้าซื้อผิดนี่ฮานะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวผมรอทำเควสประจำวันดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดดีไหมอันนี้ยังไม่แจก ถ้าได้ก็โปรดอย่าชิงน้ำตาลโอเคครับโอเคไม่ได้เดี๋ยวผมต้องทำอันนี้กันสิทำเควสก่อนใช่แล้วนี่ผมเปลี่ยนตัวใหม่มาใช้สิงชิวนี่เอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยคือแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแสดงว่ามันต้องมีแมปต่อไปชัวร์ๆเลยไอ้เชี่ยแล้วก็นี่ดันใหม่เดี๋ยวผมต้องไปเปิดถ้าเปิดได้อีก5 ไพโมเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวไปเปิดเอ่อมีอะไรใหม่อีก ถ้ามันมีอะไรใหม่ที่ผมพลาดก็ช่วยบอกกันด้วยก็ได้นะผมบางทีผมก็ลืมไม่ได้อ่านอัปเดตแบบ100%กาชามาไม่ใช่กาน้ำชาโอ้จะไปเป็นกาชาเฉยใช่อันนั้นผมเห็นเควสแล้วแต่ว่าเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวขอทำเควสประจำวันแล้วก็รับไพโมแล้วก็ไปเปิดกาชากันก่อนวันนี้จะได้5 โลรวมอ่ะนะเอมาแล้วเดี๋ยวขอดูก่อนมันเป็นอันไหนโอเค แม่งเป็นไอ้นี่แน่เลยให้ใช้ไฟฟ้ากับไฟผสมกันเป็นโอเวอร์โหลดแล้วก็ตุ้มมีอะไรที่ผมพลาดไปอีกไหมจริงด้วยเว้ยสองเควสใหม่ยาวๆครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมค่อยทำแล้วกันทำเควสประจำวันกันอันนี้สำคัญกว่าเอไฟฟ้า
อืมมีเควสใหม่อันนี้เป็นวิธีทำนะที่ใครที่ไม่รู้วิธีทำมันทำอย่างนี้แหละง่ายดิใช้โอเวอร์โหลดแล้วก็กลับไปคุยกับเอลินแต่ผมตื่นเต้นกับอันนี้มากกว่าไอตัวเนี้ยคือถ้ามันมีแบบแมปทิเวตแสดงว่าเดี๋ยวมันต้องมีแมปต่อไปอินาซุมะแน่เลยคุณคิดเหมือนผมไหมเดี๋ยวอัปเดตแพทต่อไปเนี่ยแหละอินาซุมะน่าจะมาผมว่าไม่รู้ว่าจริงมากแต่ตอนนี้ตื่นเต้นมากเอเควสยันเผยกับจงหลีเอาจงหลีกันแล้วกันผมชอบจงหลีเฮ้ยตายละลืมผมลืมปลดกุญแจไปซะสนิทเลยอะเดี๋ยวกดเจสตอรี่เควสแล้วก็กุญแจขอดไขแล้วก็กดรับกุญแจอีกโอ้ยผมลืมไปซะสนิทเลยนี่แฮงเอาท์ใหม่เพียบเลยนี่อย่าพึ่งแล้วกันเดลน่าเดี๋ยวอีก2 วันผมมาเล่นเดลน่าเนี่ยเตือนผมด้วยนะเดี๋ยวผมลืมเอาโนเอลก่อนเลยผมรักโนเอลเอเฮ้ยยังเผยเป็นเฟสเอาการน้ำชาโอเคครับผมไม่แน่ใจว่าควรจะทำยันเผยหรือทรงหลีก่อนแต่ในใจผมอยากทำทรงหลีก่อนแต่ว่าเดี๋ยวเอายันเผยก่อนก็ได้ถ้ามันไม่ยาวมากเอาการน้ำชาอันต่อไปอยู่ไหนนะอยู่นี่อันนี้เควสใหม่หรือเปล่ารู้สึกว่าอันนี้จะเป็นเควสใหม่นะเสียงยันเฟยภาษาญี่ปุ่นนี่รู้สึกว่าเสียงเข้มไปอยู่ดีเฮ้ยผมชอบนะผมชอบเสียงของญี่ปุ่นเสียงดีแต่ถามว่าในเสียงญี่ปุ่นทั้งหมดผมชอบเสียงใครที่สุดก็น่าจะไม่พ้นหูเต่าแหละก็มันเป็นเสียงของทากาชิทากาทากาชิตะเสียงทากาฮาชิเลอ่ะมันดีเอาละอันนี้ควรจะทำอะไรเนี่ยก็แต่อันนู้นอะไรไหนๆก็มาแล้วเอามาเล่นนะไม่มีดาเมจเลยยังไม่ได้ปั้นยังมาเล่นอะไรเนี่ยไร้สาระเอจุดต่อไปอยู่ตรงนู้นอยู่ไกลอีกแล้วมันมีลมให้ไม่เห็นบีพีใหม่มาแล้วนี่ได้เวลาเก็บโมล่าสวัสดีจ้าตายซะที่ไหนต่ออันนี้น่าจะอันสุดท้ายแล้วแหละผมจำได้เฮ้ยยังไม่หมดเฮ้ยเกือบอุ้ยเกือบสเตมิน่าหมดเกือบไปแล้วเอาละผมจะทำยังไงกับตรงนี้ดีนะเกือบแตก
ฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรอเยอะไปแล้วนะขอละหมดสักที เกือบเกมโอเคเควสต่อไปอยู่ตรงนี้ไหนก็ไม่รู้วิ่งดีกว่าเดี๋ยวจะได้ให้สิงชิวฮิวให้หนิงกวางด้วยค่อยๆฮิวอาจจะเห็นมันแหลกๆหน่อยนะผมไม่แน่ใจว่ามันแหลกแค่ไหนแต่ก็น่าจะแหลกไม่แน่ใจฮิวทีละ3,000ก็โอเคใช้ได้ไม่ได้แย่เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวไปรับของรางวัลกันดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวไปปีนเขากันอืมมีใครได้การน้ำชาแล้วหรือยังครับสนุกไหมตั้งบ้าน มีใครได้การน้ำชาหรือยังเลยเห็นเขาบอกว่ามันไปเยี่ยมการน้ำชาของคนอื่นได้ด้วยนี่ใช่ไหมมันไปยังไงอ่ะโอ้ยคนโคตรโอ้คนออนโคตรเยอะผมไม่เคยเห็นคนออนเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยเอคุณยันเผยเขาน่าจะมีแล้วนี่ไงโอเคเดี๋ยวผมไปดูการน้ำชาคุณยันเผยแต่ตอนนี้เขาเก็บอันนี้ให้เรียบร้อยกันอ้าวรับเควสอีกแล้วผมมารับเควสใครเนี่ยไม่ผมไม่อยากรับเควสโอ้โอเคเดี๋ยวมาเปิดกาชากัน5 ครั้งดูซิเราจะเกลือกันขนาดไหนอย่างน้อยผมขอยันเผย40ก็พอละไม่ได้ต้องการอะไรมาก EU เน็ตก็ปลิวโอ้โหเน็ตปลิวอะครับตายละคุณยันเผยเดี๋ยวคุณได้การน้ำชาแล้วใช่ไหมสนุกไหมเล่นการน้ำชาเนี่ยผมว่าก็น่าจะโอเคเลยแหละไม่อยากฟังเวนติกดข้ามแม่งโอเคอาวุธ BP ยังเหมือนเดิมเขายังไม่คิดจะเปลี่ยนกันโอเคแล้วไม่ต้องเปลี่ยนแหละผมว่าอันนี้แหละดีละโอเค40 วันให้เก็บ BP ผมว่ามันน่าเบื่อดีครับโอเคมันไม่มีอะไรทำเนาะโอเคเสร็จแล้วทำเฟสเสร็จแล้วทำเฟสเสร็จแล้วเปิดกาชาสิครับรออะไรเฮ้ยเดี๋ยวไม่พอเหรอเอมีอะไรแจกอีกสัก40ไพโมไหมจะได้เปิดได้อีก1 โรมีไหมอีเวนต์โอ้ยโคตรเยอะนี่มีอันนี้20ไพโมมาลองเล่นกันทั้งที่ผมก็เคยลองเล่นไปแล้วแต่ก็ลองเล่นอีกรอบเลยแหละการน้ำชาได้ประมาณ60อู้เวททรงหลีได้ไพโมไหมถ้าได้เดี๋ยวผมไปทำก่อนแล้วค่อยมาเปิดกาชาจะอยากจะเปิดรวดเดียวอ่ะเดี๋ยวผมเล่นทดลองตัวละครกันมีทรงหลีเคียลิซ่าอุ้ยสตาร์บอมโพม่าด้วย Come a little closer. You've been a naughty boy.
โอเคไม่แรงเลย ได้เหมือนกันคืออะไรเลยเควสตรงหลีเหรออุ้ยแรงนะเนี่ยแรงเดี๋ยวขอแอบดูก่อนว่าเขาใช้อะไร Osmanthus wine tastes the same as I remember. ใช้ได้เลยเนี่ย But ใช้ได้ where เลย are those who share the memory? โอม่า C1 เวอร์80เอ้ยไม่ใช่ R0 พูดผิดตรงหลีโนเบลส4ตัว40ทาเลนต์8ก็ไม่ธรรมดาอยู่นะ You're in for a little shock. Glitch. Surrender and be gentle. Solidified. This is order. เควสจงก็ได้เพชรโอเค งั้นเดี๋ยวผมไปทำเควสทั้ง2 อันก่อนเลยแล้วค่อยมาเปิดกาชาโอเคเล่นแค่นี้แหละไปทำเควสก่อนเควสไหนมันสั้นกว่าคุณผมจะได้ทำอันนั้นก่อนระหว่างจงกับยันเผยเพราะถ้าผมเล่นเควสใหม่ผมจะเล่นแบบค่อยๆเล่นไม่ข้ามอ่านอย่างเดียวพอๆกันแต่จงมีตีบอสโอเคงั้นเอายันเผยก่อนจะได้ปลดล็อกยันเผยก่อนตีพอร์ตเฮ้ยเป็นของ5 ดาวเป็นแกดเจ็ต5 ดาวอันนี้บอสใหม่อยู่ตรงไหนเนี่ยอยากรู้มันอยู่ตรงไหนแล้วก็ไฟใช่ไหมให้ผมเดาใช่จริงๆด้วยออกอะไรบ้างเนี่ยมันก็คือวัชพืชน้ำแข็งดีๆนี่เองโอเคเย็นเฉยเดินหน้าเดี๋ยวค่อยทำแล้วกันในหน้าเควสมีโดเมนใหม่ใช่เดี๋ยวผมต้องไปก่อนถ้าผมทำเควสไม่ใช่สิถ้าลงดันประจำสัปดาห์โอเคมันจะลดนี่ลดเรทจำนวนเรซินที่ใช้เดี๋ยวผมไปตีมังกรก่อนเลยแล้วกันมันจะได้คุมเวลาหน่อยพวกดันเดี๋ยวผมยังไม่คิดว่าจะลงช่วงนี้30 คูณ 3 90 บวก 60 650เรซิน150ตอนนี้ผมมีเท่าไหร่ผมมีอยู่130อีกประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งผมจะตีได้ครบเฮ้ยหนิงกวงมันมีไวไลน์พิเศษด้วยเหรอเวลาแบบมันมาดราก้อนไฟอย่างเงี้ยมันจะพูดไวไลน์เมื่อกี้พอดีผมไม่เคยได้ยินเลยผิดหายละผิดทางไหนบอสใหม่มันจะเก่งสักแค่ไหนเจอทีมผมเข้าไป ผมมันน่าจะตาย อยากเห็นหน้าตาดันใหม่เดี๋ยวขอไปแอบดูนะตรงนี้มีประตูนิดนึงบอกไว้ก่อนนะครับเกี่ยวกับการน้ำชาถ้าเลือกแมปไปแล้วต้องตกแต่งแมปให้มันมาถึงกำหนดก่อนจะเลือกได้ใหม่อันนั้นผมไม่ซีเรียสเท่าไหร่เพราะว่าผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆแหละชิวๆนี่มาเปิดแล้วอันนี้มันเป็นดันธาตุอะไรน้ำแข็งเหรอ unyielding
เอไฟฟ้าเหรอ น่าจะไฟฟ้าเดี๋ยวผมค่อยมาเล่นแล้วกัน โอเค เอายันเฝยก่อน โอเค เอ๊ะ หรือว่าผมทำเควสแฮงเอาท์ก่อนดีวะ เดี๋ยวขอดูนะ ปกติถ้าเราทำแฮงเอาท์มันจะได้ไฟโมไหม ได้ เฮ้ย ทำแฮงเอาท์ก่อนดีไหมเนี่ย มันเป็น VO Sharp ร่าง2 โอเคแฮงเอาท์เดี๋ยวผมค่อยไว้ทำทีหลังแล้วกัน เพราะว่ามันยาว แต่เควสนี้ก็น่าจะยาวอยู่แหละ ทำอันไหนก่อนดีอะเควสอันนี้หรือแฮงเอาท์เฮ้ยแจ๋วมีหน้าใหม่ เดี๋ยวผมทำแฮงเอาท์ก่อนดีกว่าเนาะ จะได้เปิดกาชาได้ เอ๊ะ หรือว่าทำให้หมดเลย ทำให้หมดเลยแล้วค่อยเปิดกาชาดีกว่า วันนี้มานั่งอยู่ด้วยกันสัก3-4 ชั่วโมง นานอะผมว่า หรือทำให้หมดเลยแล้วค่อยเปิดกาชา คงจะได้เยอะอะผมว่า เป็นเฟยมาหาแล้วอุ้ยอยู่สูงเนี้ย ในตัวแมปมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหม นอกจากบอสใหม่กับอ่าไอ้ดันใหม่ที่ผมเพิ่งไปมาเมื่อกี้ This is a peaceful neighborhood. สวัสดีมาดามปิง มาหาแล้ว Ah, children, come. You've arrived at just the right moment. I've been looking for you. เดี๋ยวผมเปิดออโต้ดีกว่า Oh, what is it, Granny? Need any help? Oh, no. You've done so much for Lea Harbor already. I could hardly ask for more. เดี๋ยวผมปิดไมค์ดีกว่า เพราะว่าผมจะฟัง But ไอ้ my old friends ไดอะ and ล็อก I ด้วย have been putting our heads together to think of what sort of gift we might give you in return. A gift? For Paimon? Oh, child, you are so very modest. Uncommonly so, even. But you mustn't decline this gift. I simply won't allow it. When you traversed my old teapot in search ดัน of ใหม่ the มันเป็น cleansing ดันแบบ well, ไหนอะคุณ I heard มัน your เป็นดัน old มอน friend ตัวอะไร mention มั่ง that you often camp out in the wilds. That simply won't do. Especially since I imagine you still have a very long journey ahead of you. Fortunately, I have not yet grown so old as to see my subspace creation abilities atrophy. Oh, did my friends never mention that to you? Well then, it is a blessing we old folks once received from Rex Lapis, part of our illumination, if you will. I will not go into too much detail, but subspace creation is the มี ability ตูด to ล่าง create ส a อง small, นี่ autonomous pocket world. ใช่ The teapot that you ไอ้นี่ไหม entered previously เกียววิชาร์ปธรรมดา looks like it created using that ability. So, in the eyes of an adeptus, creating a magic เหมือนในอบิส teapot world is just 12-1 child's อะ play, ใช่ไหม Oh, indeed, the teapot is nothing to boast of. One such as myself must depart from this realm to create a world of one's own. Rex Lapis, on the other hand, moved mountains and seas. That is what one might call an exercise of true power. ได้อ๋อโอเค But that's enough ไม่ยาก ผม nostalgia ตุ้ for มแม่ง now. ก็ตายหมดแล้ว The gift that I have prepared for you
just requires a few final materials to add the finishing touch. That's right. Finding stuff's what we're good at. ไม่ยาก after ไม่ all. ยาก Oh, settle down now, children. There's no need มั for น you มี to ผ go สมธาตุ running อะไรไหม หรือว่ามันจะผสม hither ธาตุตามที่เรา and แปะ thither. ไป I've already found a fleet-footed youngster to prepare what I need. What's more, I doubt that you would know how to find the materials I am searching for. Some of them are very rare indeed these days. Well, for starters, I require some shimmer soil from the banks of Dihua Marsh. Back in the day, it could only be found where the glazed lilies thrived most profusely. You would have to dig downward, following the roots of the glazed lilies, and if you were lucky enough, you just might find a small patch of shimmer soil there. ได้เลยนะ But almost no one has คุณ been วันนี้ able คุณ to ได้ยัน find เผยไป shimmer มั่งยัง soil เนี่ย in หรือ this ว่ายังไม่ได้เลย land. Dihua Marsh came to be the way it is today. Even more difficult to find is smaragdus jadeite, which must be chiseled from the rock of the chasm. Or so it เฮ้ย used แช to ซึม be. นี่ไง Ever since the มาแล้ว Blackwood Forge opened for business, they've slowly but surely stripped the mines all but completely bare of it. The Chisel In มี any case, มาในเรื่องแล้ว smaragdus jadeite is an adepti treasure, and the adeptal power within is not something that most humans can withstand. Extended contact with it is, in fact, harmful to humans. Goodness knows if ยัง that ได้เลย child เล่ will น LC succeed in 7กับ finding เติม these หน้าสี items. Well, since you're an adeptus, Granny, the person you asked for help, they must be an adeptus ผม too, เชื่อว่ามัน right? น่าจะเป็นเสี่ยวไม่ก็กันอยู่อะ Yes, I อ่า suppose ชี she โอเค does กันอยู่ count as ชัว an ร์ adeptus. ๆเอ้ย ไม่หยันเฟย หยันเฟย How come there are so many adepti in Liyue Harbor? We seem to bump into them all the time. It feels like even when you go out to eat, you could be sitting next to an adeptus and never even know it. Oh, maybe so. Who can say? A fair few of my old friends are rather fond of mundane mortal life, after all. I'm back, Granny. Oh, I don't believe we've met. Ah, allow me to do the honors. This child here is Yen Fei. She's the one โอ้ helping run เร็ว some หน้า errands for ไม่น่า me. เลย Yen Fei, I believe you've already heard of the traveler. มือ and มัน her สั่นไปหมด traveling แล้ว โอ้ยกระเป๋า Of ตังค์นี่เริ่ม course, เบา who hasn't? Much has been written about you in the Millilith's records. You became one of Liyue's most wanted after the Millilith marked you as a suspect following the incident at the Rite of Dissension. After which, you fought off the Millilith at Julian Karst and made contact with the Fatui. โอ้ Before finally defeating an ancient god together with Granny and her associates, and subsequently being cleared of any and all suspicion by the Chiseng. น้ำตาซึมนะครับ What a shame. เศร้าแทน A shame that we didn't meet sooner. If we had, well, I can't say that I would have been able to clear you of suspicion immediately, but it certainly would have been less, embarrassing for you. Allow me to introduce myself once more. I'm Yenfei, a legal advisor. Got a legal problem? You can come right to me. Oh, yes, here's my business card. You'll find it has my contact details and Oh. office address. Keep it handy. มาเป็นไอ้ If นี่ you have an ชัดๆ urgent เลย issue, ทนาย just leave me a note at this address. Oh, and I almost forgot to mention, I offer a very generous discount for first-time customers. ไม่ทำแฮงเอาท์หน่อยเพื่อได้เพชรก็ได้ All right. Let's get to the business โนเอล at รักคุณ hand. ไง I do not โน think เอล these ก็รัก two ผมเนี่ย are 46 in เขา dire need of legal assistance at the ถ้า moment. 47 ก็You'll have to excuse Yan Fei. She's always been like this, ever the talkative one when it comes to her own affairs. Paimon was gonna ask the same question. You seem really different from the ones we've met before. An adeptus? I guess, kinda. My old man said he was one ไม่ anyway. เป็นทำไมอย่าง He เคยเล่นตัว mentioned ผม that จั he ง once campaigned with the Rex Lapis for a Tara. long old time, and then after that was all over, he went back and married my mom. They had me, Cool, and yeah. once I was all grown up, the two of them upped and left on a journey, leaving me with Granny here. Well, that's a bit casual for an adeptus. Aren't you guys supposed to sign solemn contracts to protect Liyue Harbor and all that stuff?
did say that he'd talked it through with Rex Lapis and that he was fine with it. Even contributed towards the wedding gift, apparently. Anyway, let's not dwell on that too มาอยู่ much. เป็นเพื่อนมาถ้าได้ So, C7 Granny, อืม I've gotten เฮ้ย ผมได้ most of ฟิเจอร์ the C7 stuff you นะ asked for, except for Smaragdus Jadeite. I couldn't find any at all. The chasm's been sealed off, and there's just no way in. Couldn't secure any documentation either. Looks like the Ministry of Civil Affairs is serious about keeping it ถ้า strictly ม่วงอีก locked ก็ได้ down. ไม่ได้ผมบอก Is that so? ก็เปิดเป็นเรื่อยๆคุณตู้นี้ยังอี But กนาน ไม่ Smaragdus เป็นไร Jadeite is really rather essential. Yanfei, are you sure you can't find some other way? เดี๋ยวแชสซิม They have จะเปิด helped แล้ว Nora greatly after all. It is only right that they are duly rewarded. I know, Granny, you've told me 1,000 times already. Well, the chasm's definitely a no-go, but there's still a chance we can โอ้ figure out อ some ดไปเดี๋ยว alternative แชสซิม means ละ of ตาย procurement. ตาย Hold on a moment. Let me have a look. Whoa, that's a really thick book. What kind of things do you write in there? Commercial consultancy. Or Snezhnaya. Ah, found him. Crossel. A Snezhnayan merchant who once came to me with some legal queries on certain articles in the legal codices. If my memory serves, all of them had to do with rare เพ ores. ราะว่าคุณอัพอาวุธ He mentioned that he 90 was ไป 6 อัน considering นี่เยอะไหมครับ acquiring some Smaragdus คุณว่าผมอัพ Jadeite อา to วุธ make hairpins 90 ไป 6 อัน and นี่ wanted to know if there were any ใช่ legal ผมว่าเยอะ ramifications เกินไป that he should be aware of. Said he was planning to sell 80 them กับ to 90 Snezhnaya. มันก็ไม่ค่อยแตกต่างกันมาก So, นะ I ถ้า guess คุ I'll ณ go แบบ look for him. จะปั้น With แบบ any luck, he'll have gotten his hands on เอ่ some อ Smaragdus ปั้นแบบ Jadeite. ให้ You เต็ม wanna แบบ join เต็ม me? จริงๆอ่ะ I suppose that's 80 no ก็พอ problem, but it's best if you just stand by มี and watch. 80 หลายๆ อัน If เย you อะ try ก to ว่า get มัน involved, ดีกว่า you'll only 90 risk placing yourself 2-3 in อัน legal jeopardy. Wow, an adeptus imploring us to avoid incurring legal liability. That's a first for ผม sure. มี 90 แค่ Best we สอง be a 3 อัน little เอง more มั้ง careful นอก than นั้น usual 80 หมด while we're with her. เดี๋ยวผมเปิดอ่ะถ้าไปคุยกับโครเซลผมมี 90 อยู่ 2 อันเอง นอกนั้น 80 70 อันนี้เราจะไม่พูดถึงมันเนี่ยแค่ 80 มันก็โอเคแล้วคุณไม่ต้องอัพอะไรมากมายโดยเฉพาะผมอ่ะ นี่ขนาดอัพไม่เต็มแบบไม่เต็มเลยอ่ะ ยังเอาไปลงอบิสได้อ่ะคุณ ถ้าอัพเต็มแบบเต็มแม็กหมดมันจะขนาดไหนอะผมว่าคงสบาย น้ำตาไหลเป็นสายกลืนตายเข้าแทนคุณเลยอยู่นี่ไง โรโซ Hello, Mr. Crossel. How's business been? ออโต้ Oh, good, very good. All thanks to your advice, Miss Yanfei. What brings you here today? เฮ้ยทำไมเสียงมันดีจังวะ You're too kind. I was simply doing my job. Now, I Tiếng believe lò that the chửi. last time we met, you mentioned that you were looking to source some Smaragdus Jadeite to make hairpins. Have there been any further developments on this front? Well, yes. As a matter of fact, in the end, I did acquire a small piece of Smaragdus Jadeite and had it fashioned into a pair of hairpins. Miss Yanfei, might I presume that you have an interest in the hairpins? I must apologize. I've already rented them out to a lady named Zhi Qiao. If you'd like to inspect them, you may have to wait quite some time. Wait, isn't Smaragdus Jadeite really rare? Aren't you worried about the ว่าคนนี้ hairpins น่าจะ being หนัก damaged or lost การ while กว่า they're ตอนที่ being ผมเจอ rented จี out? ครับ No, I'm not worried in the slightest Okay, because I go on. signed a contract with Miss Zhi Qiao before renting them to her. The contract makes it quite clear that if she loses or damages the item in question, she must compensate me for its full original value. In return, I included a clause that guarantees the Smaragdus Jadeite is genuine, with a penalty of 10 times the item's value payable by me to Miss Zhi Qiao in the event that it is shown to be a fake. อ่า Guaranteed genuine, with 10 times the value payable if this claim is shown to be false. Yes, these terms are very clear indeed. Of course. This way, both the client and I have the assurance we need. To ensure fairness,
Each of us has retained an original copy of the contract. In that case, might you know where Miss Chow lives? We'd like to pay her a visit and have a look at the hairpins. Oh, of course. She wrote her address down when we signed our contract. Here, I'll mark it on your map for you. Thanks a lot, Mr. Crossell. We'll be off now. อยากทำเควสกับพิเชลอีกอะ โอ้อยู่ข้างบนแป๊บนึงนะโอเคอยู่ข้างบนอีกแล้วโอ้ทำไมมันอยู่สูงจังปีนตรงไหนได้บ้างเนี่ยผมยังไม่อยากใช้บันไดขี้เกียจอ๋อบันไดก็ได้ยอมแพ้หรือว่าผมจะได้แบบเรียงกันแบบเรียงจากหน้าไปหลังเนาะจริงๆเดี๋ยวหน้าโนเอลเห็นเฟยก็มีโอกาสนะคุณก็มีโอกาส สุดท้ายผมก็ต้องใช้บันไดเอาละอยู่ไหนเนี่ยอ้าวเหมือนมีคนทำของหาย Oh, whatever shall I do? Yes, that's me. Is there something I can help you with? How do you do, Mr. Chow? We understand from Mr. Crossell that you recently rented a pair of hairpins from him. My associates and I are very interested in them. Would you mind letting us take a look at them? The hairpins. พี่น้องสาวก็ได้ครับอ๋อไม่เป็นไรละ I can't lend them to you right now. I've lost them. I don't know how it could have happened. I always kept them right by my side, and I hadn't even worn them yet. I spent so much money on them. If I have to pay their original value, there's no way I could come up with that amount of money on such short notice. My family is in the ore business too, but business has been suffering ever since the chasm was sealed off. We now have a backlog of paid-up orders just sitting around, so we've been having to purchase some stock from other ore merchants to complete them. A big banquet is coming up in a few days, and several ore merchants I know of will be there. I need this opportunity to mingle and discuss prices. That's what the hairpins were for, to keep up appearances. I can't have them looking down on me. But now that I've lost the hairpins, what will I do? Why does Paimon have a sudden strong sense of deja vu? Would you really? I sent a commission to the Adventurers Guild, but I haven't heard anything back from them yet. Hold on. Don't run off looking for the hairpins just yet. Mr. Chow, would you let me have a look at the rental contract you signed? Huh? Well, I mean, sure, I have it right here. Here you are. Let me see. That's right! Yanfei said she's a legal advisor, didn't she? Maybe she can help Juqiao somehow. True. Though surely there must be a win-win solution. Right. I finished reading the contract. The terms are very clear, and they do indeed stipulate that you must pay Mr. Crossell the original value of the hairpins as compensation for the loss. Furthermore, the contract also expressly states that the amount of compensation must take current market prices into account. And given the rarity of Smaragdus jadeite, I fear that the final amount of compensation may end up being significantly higher as a result. Even higher? Oh, no. Uh-oh. Juqiao looks like she's about to faint. However, all of this is assuming that it is indeed genuine Smaragdus jadeite that was in. เอาแล้ว Did you really have to pause before saying that part? Anyway, the hairpins are lost, so how exactly would we be able to find out if the jadeite is genuine or not? Whichever way you look at it, we've got to start by finding those hairpins. Except that if we found the hairpins, there'd no longer be any need to check whether the jadeite is genuine, would there? Seems right. Please, ก็ตีตายันเฉยจัง please, don't trouble yourselves over this. แหม However much it is, I will have to pay it. My family are merchants after all.
It's vital that we keep our word and respect our contracts. Now that it's come to this, I really shouldn't keep Crossel in the dark any longer. I'll go and inform him of the issue. Yes, legally speaking, it seems this is the most sensible course of action. But before that, I have some questions about the hair. So hold on a moment, Mr. Chow. When you first touched the hairpins, what did you feel? What did I feel? Well, I remember that the gemstones set into the pins were perfectly smooth to the touch, like the finest quality jade. My family has seen much jade pass through its hands in the past, so I am quite certain of my judgment in this คน matter. ในที่คนหนึงบอกผมว่าเหมือนยันเฟยงงมากมันตรงไหน Finest ผม quality ก็ไม่รู้เหมือนกัน No, it's nothing. I just need to re-examine a few things. Let's head over to Mr. Crossel's. ผมก็บอกไม่ได้เอาละบินลงไป Ah, Miss Yanfei, you've returned. With Miss Jiqiao in tow, too, I see. How are the hairpins? About that. ตาดา You lost them? Are you serious? Do you have any idea how expensive ก็ผ they มถามเขาก็บอกให้ไปเล่นเอง Sorry, ก็10 โมง I'm sorry. ตอนนี้ผมยังงง Surely อยู่ I เลย am. อ๋อ I'll pay the compensation as per our contract. Every last mora. Mora? Do you have any idea what I had to go through to get my hands on that smaragdus jadeite? I just don't... Forget it. Talking won't bring them back. Since Miss Yanfei is here, I suppose we can just have her estimate the amount that needs to be paid. No problem. But before I can give an official estimate, I'll need to do a little market research. Ah, yes, and if I may just confirm again, it was in fact genuine smaragdus jadeite inlaid into the hairpins, correct? Of course. Genuine article guaranteed, or I pay back 10 times the value. โอ้เชี่ย I'll conduct some market research, and once I'm back, คน I'll ใน provide ดิ an สตี official ไม้ไปบึบ assessment of the sum owed by 400 Mr. 500 ต้น compensation. โอ้โห Please wait here, Mr. Crossel. ไม่ธรรมดา เขาแบบขยันขนาดไหนวะน่ะ She'd better pay every last mora that they're worth. สุดยอด สุด Looks ยอด like I'll have to find some way to raise that money. Please wait, Mr. Chow. I have something to discuss with you. It's not convenient to speak here, so let's find somewhere that we can sit and talk in more detail. ดีเลย์ประมาณ5 วิประมาณนั้นนะฮะโอ้โหไกลอีกแล้วต้องวาร์ปไม้ต้องใช้มากครับ เพราะฉะนั้นต้องตัดเยอะๆ มันใช้ประมาณไหนอะหลัก10หรือหลักร้อยประมาณไหน80หรือหลักร้อยขึ้นเพราะจะบอกให้ผมตัดต้นไม้ผมตัดเช้าเย็นๆทั้งวันทุกวันเลยก็ได้นะ Miss Yanfei, what is this about? Are you here to tell me how much I owe? No. What I wanted to talk about is, there is a chance that the ore inlaid on those hairpins may not be smaragdus jadeite after all. What do you mean? Are you implying that you already sneaked off and found them? Obviously not. I'm no adventurer, let alone a member of the guild. I don't run thankless, time-consuming errands for a living. Let's just say I made some deductions. I don't know if Granny told you this, but smaragdus jadeite is found deep underground and contains very concentrated elemental energy. If mere mortals come into contact with it, well, they'll be sick in the best case. And in the worst case, they could even experience a dramatic change of personality. It most certainly would not be smooth to the touch. Mr. ก็ต้องไป Chow, ครับของ did you ผม at ไม่ any แน่ใจ time เหมือน feel กัน unwell โอ while เค the ครับ hairpins were in your possession? No, not at all. I felt perfectly fine the whole time. Not even the slightest bit unwell. I didn't feel anything special at all, in fact. Now that is strange.
I noticed earlier that there were elemental traces in Mr. Crossel's vicinity. If I've deduced correctly, he may still have the Smaragdus Jadeite in his possession. If that's the case, we should go confront him right now and expose his dirty scam right to his face! Absolutely not. If we were to confront him now, there's no way he would admit to it. Eventually, he would find some argument to compel us to leave. And then, he'd throw the Smaragdus Jadeite into the sea the moment we were gone. After that, he would simply insist that Mr. Chow pay up per the contract. He would lose nothing. Meanwhile, we would have to look under every stone in Liyue, hoping and praying that the hairpins do actually still exist somewhere in this world. So vivid that Paimon thinks ให้ it เอา might ก็ be เพลินดีเหมือนกันนะ experience เนี่ย talking. ครั Oh, บ it certainly is. I've seen my fair share of situations like this, and brute force methods are certainly one way of resolving them. Fortunately, I have far more elegant solutions at my disposal. I'll share them with you in due course. Well then, since you're so experienced in dealing with problems like this, perhaps you could help me, Miss Yunfei. Oh, that won't be a problem. But first, อุ้ย4 โมงแล้วขอตัวไปทำงานครับ I'd ask you โอ to เคครับ please sign this ขอโชคดีครับ contract. อุ้ยจะ5 โมงแล้วนะ Does there have to be a contract for everything? Paimon can't even keep track. It feels like Yanfei is even more concerned with them than a certain someone else we know. These are my formal terms of engagement. Everything prior to now has just been pro bono advice. But for me to investigate any further, I require a written contract. Any work commissioned but not bound by a contract cannot be relied upon. I understand. Then I will be glad to place this matter into your capable hands if you will take it, Miss Yunfei. No problem. Just sign here, and I'll sign too. อ่า Okay. Now write your address here, and Paimon. then sign on this page as well. And I'll also need your signatures on pages 5, 7, and on the very last page. Finally, if you could just use this ink pad to make a handprint over here. โอ้ This contract ทำไมมันละเอียดจังวะ pages. Paimon's all out of brain juice again. All right, that should do it. My fees are the same as always, and they're written in the contract. Have a look through and let me know if you have any questions. I've had a read through. Everything checks out. Well then, here's your copy of the contract. I will retain the other copy. Not for now, no. Despite how intractable this problem might sound, it will actually be quite straightforward to resolve, once we've got some things squared away. I don't believe you have been part of an investigation like this before, in which case, hopefully this should be quite the experience. Miss Yunfei, I have to ask, why are you helping me? Because, as it happens, I'm currently trying to acquire some Smaragdus Jadeite myself. I noticed strong traces of geoenergy around Mr. Crossel, so perhaps he has, in fact, secured some. Whether he actually made it into an item of jewelry or not is a separate matter, but either way, it's a lead. As long as we follow it, who knows? We might just be able to get our hands on some Smaragdus Jadeite. Also, the idea of someone abusing the law to their advantage, I won't stand for it. But again, let's not dwell on this. Let's go to... where can we find someone who processes ore? Ah, I've got it! Let's pay a visit to Chateau, the boss of the Jade Mystery. He's a professional when it comes to working with stone and ore. If Mr. Crossel had his ore worked on at all, Chateau would undoubtedly have been his first choice. อ่าฮะอยู่แค่นี้เองแถมโฟกัสให้ด้วย โอเค สบาย Why, hello there, honored customers. Welcome to... Oh, it's you, Miss Yanfei. Is something the matter? Surely not more spurious claims that my jade betting is rigged and no one can ever win? Oh, I swear on all that is sacred. No, nothing of the sort. Has a Snezhnayan merchant named Crossel enlisted your ore processing services recently by any chance? A Snezhnayan merchant named Crossel, you say? I do remember that. He brought me a piece of ore, claiming that it was Smaragdus Jadeite. That was the first time I'd ever encountered it, so I had no way of telling if it was really Smaragdus Jadeite or not. But if a customer insists, far be it from me to contradict them.
He was quite generous with his money, too, so I didn't give it too much thought. I processed the ore as per his request. Do you have any leftover debris from your work on it? Why, yes. It was my first time encountering this ore, after all, so I kept a few loose shavings to study myself later. They're right over there, in fact. Thank you, sir. We'll take a look at them. พวกล่ะ If my eyes don't deceive me, the cross sections and patterning suggest that these are Smaragdus nephrite shavings. Yes, it's not particularly rare, nor is it especially valuable. It's used to make jewelry all the time. เอาแล้ว I've heard it said that Smaragdus nephrite is in fact the outer layer of Smaragdus jadeite, though no one's ever proven it. A thin layer of separation, huh? If you must see for yourself, try examining these shavings for traces of elemental energy. Smaragdus nephrite is an entirely ordinary ore, containing no elemental energy whatsoever. Is that so? Well, we might as well give elemental side a shot. So, did you find anything? Nope. Not So they single really bit. are different. But wait, how come Jichao was able to tell what it was just by looking at the shards? That's pretty awesome. There's nothing special to it. It just so happens that I've come across a great many of these in my time. These two stones actually look very similar. Someone without a deep understanding of them would find it very difficult to tell them apart. There may be only a subtle difference for the casual viewer, but that translates to an astronomical difference in terms of the market price. And, I'm sure, a significant difference in the cost of having them carved into shape. All right, let's focus up. We're going off on a tangent. But never mind, Shirto. Why would Mr. Crossell... Unusual actions have unusual reasons behind them. Let's take some of these shavings back to Chateau. Can't believe the well got polluted. แหม Miss Yenfei? Might I be so bold as to inquire, If you could just confirm for me once more, sir. Mr. Crossell did indeed claim that the ore he brought to your store was in fact Smaragdus jadeite, did he not? Yes, that's right. I still have a record of the job with me, in fact. Here. It says quite clearly, 1 chunk Smaragdus jadeite, uncut. Then I have no further questions. But could I borrow the processing record and these stone shavings? Of course. But might I ask why you need them? Oh, I have my reasons. Ah, yes. Please sign here on this affidavit. This document shall serve as signed proof that these stone shavings originated from the, ore that Mr. Crossell brought to your store. Please read it carefully. Yes, I see. Forgive me for asking again, Miss Yanfei, but might I know the nature of the incident on this occasion? I wouldn't say there's been an incident, just a minor issue. Thank you, sir. I'll take these with me. With this hard evidence to back us up, Crossell won't dare try to deny what he did. On the contrary, this is far from sufficient to build a case. We need to find something a little more compelling. If you want to make jewelry, you need a professional jewelsmith. Let me think. Jewelry. Nope. Aha! Got it! Singxi. She often helps people to find a jewelsmith. Let's go pay her a visit. Well, that was quick. How come you know so many people? ผมไม่เคยได้ยิน Lots of ชื่อ people คน come to นี้ me for มา legal advice มา every เลยอะ day. As ซิ you ง know, ซีไม่เคยได้ยิน Liyue Harbor is the city of contracts, but the amendments made by the Tianquan to our laws are unnecessarily complicated. How can I put this? It just seems like they're hard to understand and impossible to finish. As such, legal advisors like myself provide quite the popular service indeed. So you help them make sense of the law. But didn't you say that it's hard to understand and impossible to finish?
Yes, well, that's no obstacle because I've memorized all the legal codices. You memorized them? You sound surprised. Knowing the law inside out is a legal advisor's bread and butter, you know? Oh, this has nothing to do with being an adeptus. I just like reading things. Again with that casual tone. Well, that's that then. Let's go look for Singsi. ไอ้ยะไม่ธรรมดา เป็นหนอนหนังสือคล้ายๆซิมชิวเลยอยู่ไหนน่ะดีฮอปไม่ได้เศร้า Thank you so very much. โอ้ยดินน้ำมันทำไมคอมทรยศจัง Oh, Miss Yenfei, it's you. Has something จ happened? ริงๆเลยอยากกินข้าวแต่ต้องกิน Did พร้อม client พ่อ from last time, อ๋อโอเค Have ครับ no further trouble from then on? Yes, of course. I'm just here to ask you a few questions. Has a merchant by Oh, the name of Joby. Crossel asked you to put him in contact with a jewelsmith recently? Krosel. Yes, I remember him. He's a merchant from Snezhnaya, no? Yeah, he came to me with a chunk of something he called Smaragdus Jadeite. The design of the hairpins that he gave me was quite intricate, so it took me some work to find someone who was up to the job. Eventually, I found an older jewelsmith who made them exactly according to his specifications. This order was on hold for a very long time, and only completed quite recently, which is why I remember it so well. Doesn't seem like there's any evidence to be found here. Miss Singsi, I'd like for you to confirm for me once more. When Mr. Crossel commissioned you to find him a jewelsmith, did he or did he not assert that the material he presented to you that day was called Smaragdus Jadeite? Yes, I'm sure of it. The hairpins were made using many expensive materials, and the asking price was quite high, so we had to put this transaction on record with the Ministry of Civil Affairs. อ่าฮะ Mr. Krosel wasn't very familiar with the necessary procedures, so I filed it on his behalf. I also kept a copy for my own records. See for yourself, the item is called Smaragdus Jadeite Twin Phoenix Pins. The inlaid gemstone is recorded as Smaragdus Jadeite. The document even has the official seal of the ministry on it. Thank you, Singsi. Now, could you let me borrow this document? Sure, it isn't serving much purpose here anyway. I take it then that there's been some more trouble? Nothing you need to worry about, just a minor issue. I'll return your document as soon as I'm done with it. Thanks again. Why is everyone's first reaction always to assume someone or something is in trouble? I believe we have almost all the evidence we need. We just need to make one last trip. Let's go to Boo Boo Pharmacy to speak with Dr. Baiju. ไปชิว The weirdo with the snake around his neck? What do you want to speak to him for? เอาฉีๆไปหาได้ไหมเนี่ย Only he can provide an authoritative statement confirming that Smaragdus Jadeite is harmful to the human body. Once we have this final piece of evidence in our hands, we can wrap this case up. ไป เขาอยากเอาฉีๆมาหา แต่ผมขี้เกียจเปลี่ยนทีม เดี๋ยวคอมค้างอีก นี่ว่ะมันมีงูพันคออยู่จริงๆด้วยอะนี่ Can't read what this says. เรนโด Show me your เรนโด prescription. ชั่น แอบถ่ายไว้หน่อยไหมไม่อะขี้เกียจ เดี๋ยวขอซื้อของก่อนเป็นหนึ่งในอะไรที่หายากเพราะว่าคืนนี้เผื่อไว้ให้ฉีๆเงินจะไม่เหลือละ Can't read what this says. My, to what do I owe the pleasure? Though I'm afraid that if you're looking for our little Chi-Chi, she's out gathering herbs.
And if it isn't Miss Yenfei as well, now that's an even rarer honor. What business brings you here, might I inquire? Some charlatans peddling ineffectual medicines again, no doubt? No, ทำไม no. ผมเกลียด I'm เสียงไอ้ here คนนี้ this จังวะ time to ask if you're familiar with Smaragdus Jadeite. Smaragdus Jadeite? Why, yes, there is some information about it included in the 6th commentary on the 7 Mountain Treatises. The 7 Mountain Treatises states that this substance springs forth from stone marrow within the mountains and will bring disaster to any mere mortals who touch it. It is abundant in elemental energy, so if someone without a vision is in contact with it for a prolonged period, best case scenario, they fall ill. Worst case scenario, they'll suffer great changes in personality and their illness will only ever get worse. Anyway, I'm sure you didn't come all this way ผม just ไม่ to ชอบเสียง chit-chat. ไอเนี่ยเกย Knowing ซิว you, อะ Yenfei, เสียงมัน and แบบ given the ไม่ดีอะ specific nature of your question, I suppose that you're about to ask me to write an official affidavit attesting to the pharmaceutical peculiarities of เจอแบบนี้ Smaragdus คนมากเลย Jadeite. ครับ That is indeed the case. If you would be so kind, เสียง Dr. มันเหมือน Baizhu. แบบ No ไม่รู้ trouble อะ at all. เหมือน It's เหมือน just ตัว a โกงอะ single ผมว่านะ document. It won't take me a moment. I would mention, though, that you are not the only one who's developed a curiosity for Smaragdus Jadeite recently. A Snezhnayan merchant came to ask me about it not long ago. But after I gave him my reply, his expression shifted to one of remarkable disappointment. เอ้ยไพมอนคิด I wonder, Miss Yenfei, if your pressing business might be related to this Snezhnayan merchant? Ah, you needn't concern yourself about that, เสียง Dr. มันจะ Baizhu. หล่อ แห Thank you for handing us that ม document. I'll make sure to compensate you in due course. You're too kind. Take care now. เอ That Baiju guy is as weird as ever. น่ะขนาดไพมอนยังไม่ชอบเลย Just Paimon, does it feel like he was fishing for something back there? Dr. Baiju's always been like that. Well, we have the evidence we need. Let's go find Mr. Crossel. ขนาดไพมอนยังไม่ชอบเลยคุณทีนี้บีฮอปติดอะไรวะ เฮ้ย มันเปลี่ยนที่นี่ว่ะ น่าจะจบเควสแล้วแหละ Miss Yanfei, have you finished your investigation? I trust you will now be in a position to assess the compensation due. Yes, my investigation is indeed concluded. I can now provide a final figure for the amount payable. Wonderful. Well then, please, could you do the honors, Miss Yanfei? Of course. According to the stipulations of the contract, Mr. Crossel, you must pay Mr. Chow 10 times the original transaction price in Mora. Sure. Wait, what? Me pay her? Surely there's been some kind of mistake, Miss Yanfei. Not at all. According to my investigations and the material evidence that we've gathered, the substance claimed to be Smaragdus Jadeite that was inlaid within the Smaragdus Jadeite twin phoenix pins that you rented out to Mr. Chow was, in fact, Smaragdus Nephrite. Now, the contract states very clearly that 10 times the price shall be paid should the article not be genuine. Accordingly, you are liable for this sum, which is payable to Mr. Chow in Mora. Material evidence? What material evidence? Why, Miss Yanfei, you cannot frame me like this. I spent a huge sum to obtain that Smaragdus Jadeite, and yet you claim that the ore inlaid on the hairpins is somehow fake? I demand to see your evidence. Indeed. Only a testimony from an expert witness involved in the processing of the ore can serve as an authoritative assessment of whether it is genuine. Traveler, please produce the evidence in question. ก็ของบูบูดีกว่า If we want to determine whether the ore is genuine, we need to start with evidence from the Jade Mystery. Clearly, you still have a few things to learn about. This is a processing record from the Jade โอเค Mystery, มันต้อง along แบบ with stone ค่อยๆไป samples ด้วย and an affidavit signed by the business owner, Chateau. Seriously? Even the boss there couldn't differentiate between Smaragdus Jadeite and Smaragdus Nephrite. How does this prove anything? In any case, Smaragdus Nephrite is the outer layer of Smaragdus Jadeite. So I had him cut away the Nephrite, he returned the valuable Jadeite core to me, and some Nephrite samples remain in the store.
What am I missing exactly? That's an unsubstantiated belief. Well, your claim that my ore is fake is just as unsubstantiated. And we are here to talk about evidence, aren't we? Ugh. Looks like our first piece of evidence didn't convince him at all. Seems like Hard evidence, something legally binding. We have just the thing. This document proves that my hairpins are the real deal, doesn't it? This is the Ministry's seal, after all. It shows that the ore inlaid on the pins is indeed Smaragdus jadeite. our second piece of evidence didn't work either. And this guy's getting more belligerent by the second. You know, you could be right. Perhaps the hairpins are the real deal. Of course I'm right. All the evidence shown supports my เหมือน story. ไอ้นี่เลยอะเอ Well, สเทอร์นี่ hang on อะ a moment now, because I do recall one final piece of evidence that we haven't revealed yet. Traveler, Objection. would you do the honors? This shall serve as decisive proof of our case. What's this? Smaragdus jadeite springs forth from stone marrow ไม่ within อยาก the ฟัง mountain sustained contact with ไม่อยากฟัง Mr. Crossel. Were you aware of these peculiar properties of Smaragdus jadeite? เฮ้ยมีแอบยิ้ม I ด้วย had no idea. No idea, you say? I'd guessed as much. But for you to have rented out such a dangerous item, I'm afraid that this falls outside the scope of my work, but within that of the Ministry of Civil Affairs. However, I'm sure that the Ministry will be relatively lenient considering that, as you say, you were ignorant of the danger you posed. Don't worry, Mr. Crossel. I will make sure that all the evidence presented here will be handed over to the Ministry. ไอ้ I ยักษ์ trust that you'll give them your full cooperation in their investigations. What? Wait! ชอบความ I knew. เยียวยวนของนางมาก Oh, so Aw. you knew? Oh, dear Mr. Crossel. But if you knew of Smaragdus jadeite's I have a dangerous data. properties beforehand, why would you... Huh? No, The hairpins aren't actually... aren't actually inlaid with genuine นี่ Smaragdus jadeite? Is that what you were about to say? คล้ายๆไอ้นี่แหละ Do ฟินิกไลท์ understand, Mr. ของ Crossel, เอส that เตอ this ร์นี่อะ means เคย that เห็น you กัน will เนาะ have to pay Mr. Chow 10 times the original price in Mora? Mr. Crossel, your answer, please. My client and I are waiting. ไม่มี Yep, he's seriously นี่ intimidating right now. It's like she's a different person. I admit it. I confess. But I'm a victim in all of this too. I invested a great... But after receiving it and carrying it around for a few days, I went to Boo Boo Pharmacy to get myself checked out. Only to... That's why I had another pair of hairpins made from Smaragdus nephrite. I kept the real Smaragdus jadeite in a specially made box. I was worried that someone would see through it, which is why I only dared to rent them out, not sell them. And then... Exactly. If they weren't the real deal, why... I didn't want to either, but when I purchased that Smaragdus jadeite, some of my business partners found out. I knew they'd be watching closely to see how... If word got out that I sold a pair of fake hairpins, then my days in this line of business would be over. All right, let's cut the appeals phase right there. I failed to see what bearing any of this has on your transaction with my client. According to the contract... 10 times. Crossel looks like he could faint any second. As for me, according to my contract with Mr. Chow, 20% โอ้ of that sum will เย go อะ to นะ me. 20%เนี่ย 20%? That's as much as I spent on that Smaragdus jadeite. There's no need. It's fine. You don't have to pay me that much, Mora. Even if the Smaragdus jadeite on those hairpins was fake, I still bear responsibility for losing them. Legally or not, I think I owe some compensation for that. Ms. นี่ Jichao, you... However, Mr. Crossel, since you have no use for that chunk of Smaragdus jadeite, why don't you give it to me instead? I'll consider us even. What? But all right then. This cursed rock's brought me enough grief as it is. Miss Yunfei, I'll turn the Smaragdus jadeite over ประ to จ you. I trust that it will suffice as ำ เวลานางขายของอารมณ์เดียวกับผู้สาวเลย that's ลูก not ค้าเขาโปรโมท quite จะ how ต้อง the ลด rules รา say this คา should go. But whatever. เฮ้ย It'll หู do. เต่าดีนะ Thanks so much หู for เต่า your นี่ help ลด this ราคา time, ให้เยอะ Yunfei. When you have the time, ยิ่งเป็นนักผ be จญ sure to ภัยนี่ present ยิ่ง and ลดให้เยอะ express เล my ย thanks more appropriately. Oh, come on. No need to stand on ceremony.
Now, if I may confirm this ทรงหวี again, นี่แบบ Mr. Chow, เบื่อ have you and Mr. ปวดหัว Crossell แท come น to an understanding? Well, yes, I believe we have. Well then, that's good. Mr. Crossell, it seems that my client has no further claims against you. Is that so? That's good. That's good. Actually, Mr. Crossell, I'd like to talk business for a second if I may. I could see from the hairpins you produce that you're very skilled in jewelry design. My family, on the other hand, works in the ore business, and we have a fair stock of fine ores. If we could join forces, your jewelry designs and our choice ores, I think we could do some fine business between us. Let me think for a moment. Well, that's that. And we've got the Smaragdus Jadeite that Granny wants too. All's well that ends well, eh? แอะแฮะ Exactly. Usually when someone tells us they've lost something, we end up searching all over the place for it. But this time, you managed to solve the problem with just a big stack of documents. Even though the solution didn't involve actually finding the hairpins. The right solution depends on your perspective on the problem. The objective of my client, Mr. Chap, an Adeptus. Speaking of, you took part in that battle, didn't you? In which case, you would have heard what Granny said. Liyue Harbor is now a city ruled by humans. The title of Adeptus means precious little to me compared to my job as a legal advisor. In any case, don't you think that the Liyue Harbor of today needs legal consultancy far more than it needs adeptal powers? อืม I'm ใช่ going ใช่ to ใช่ think of someone who would definitely disagree with your reasoning. Well, since we got what we came for, it's time to pay. ป้ายกลับกันดีกว่าแล้วเราวิ่งอีกแล้วผมไม่เข้าใจว่าตรงบันไดเนี่ยเขาจะมีไอ้แบบไอ้ทางเรียบไว้ทำไมตรงกลางไว้แบบขนส่งสินค้าอะไรแบบนี้เลยแบบเห็นขึ้นประมาณนั้นใช่ไหมเดินผ่านไม่ได้เอาหนิงกวางวิ่งดีกว่าจะได้เร็วขึ้นนี่มาเล่นน้ำชามาเล่นปาร์ตี้น้ำชาด้วย Ah, you've returned. How did it go? Were you able to find the Smaragdus Jadeite? Good, good. Then we have all the materials we need. Well, if we're all set, Granny, I'll get going now. Got a ton of clients waiting for me back at the office. Oh, you. All right then. Go see to your business. Granny should be able to handle the rest. I'm off then. Bye! Oh yes, Traveler. Make sure you don't lose the business card I gave you. I've been looking into the laws of other nations as well. If you should ever bump into any trouble with the law, come find me directly. Regulars get discounts too. นี่ลดอีกแล้ว Come now, child. Are you leaving or are you not? If you have no wish to leave, perhaps you'd like to help me clean my teapot. I'm leaving. I'm leaving. หนีหนี That child. Goodness knows where she learned to be so rambunctious. Her father was hardly so riotous or fond of talking nonsense back in the day when he stood beside Rex Lapis. Ah, indeed she is. Liyue has changed, and the Adepti must also learn to change. Yanfei might be overly garrulous, but she is also the most intimately acquainted with the city among us all. Ah, Liyue is not the same place I once knew. All right then. Let us speak of this no more. Back on topic. I believe that I still owe you a little gift. ใช่ใช่ I'm so excited! โอ้ How is it made?
It is but a single teapot. It shan't take long at all. Just wait here for a moment. There we go. This serenity pot is all yours now. ว้าว Hold it firmly. If you were to drop it, oh goodness, who knows what might happen. Take these blueprints with you as well. You'll need them if you wish to make your teapot a little more นี่ lively เดี๋ยว inside. Wait a minute, Granny. How exactly are we supposed to use this teapot? Oh, you needn't worry about that. I've already arranged for a certain little helper to await you within this teapot. She will explain everything you need to know about it. นี่ทีพอร์ตปลดล็อกแล้วไหนอ่านหน่อยที่อ่านไม่ทันเดี๋ยวโอเคขอดูหน่อย This is a peaceful neighborhood. กัจเจ็ตอุ้ยอันนี้เป็นกัจเจ็ต5 ดาวชิ้นแรกเลยเนี่ยผมชอบอันไหนมากที่สุดเหรอมันมีพรีวิวด้วยมหาสมุทรภูเขา แล้วก็เฮ้ยผมชอบอันนี้อ่ะแต่ผมว่าเอาอันนี้น่าจะดีกว่าสวยดีชอบโอ้วาร์ปเฮ้ยได้ achievement ใหม่ด้วย This teapot seems even bigger inside than Madame Ping's. There's even a great big house in the middle too. ว้าว But there's just a whole load of nothing around it. Paimon can't do that. Well, you're the one with the sword anyway. You do it. เอ้าทำไมทำอย่างเงี้ย Still, why is it so empty here apart from that house? Oh, wait a second. What is that? ไปหากันดีกว่าเดี๋ยวอุ้ยมีแผนที่ใหม่ด้วยโอเคที่แบบกับอันนี้ Serenity Port เอ้ยน่าสนใจมากๆต้องทำเควสก่อนสวัสดี Well, it seems that we have a visitor. เลือกแบบทะเลเพราะมันดูแปลกตาดีโอเคก็ได้ตกแต่งบ้านแล้วนี่ไงผมได้ตกแต่งบ้านอยู่ It's a huge finch. Excuse me, I am not เฮ้ย a เสียงดีอะ finch. เสียงน่ารัก I am a teapot spirit, and you may call me... hang on a moment. What am I supposed to be called again? อ้ดังนั้นแป๊บนึงนะ Oh, call me. I Puppy. suppose you may call me Tubby. ขอเวลาแป๊บนึงนะแป๊บนึง
So you're the little helper Madam Ping mentioned? Madam Ping? Oh, you must mean Ping. Yes, she did summon me here. She told me much about you. You may leave all matters regarding the upkeep of this realm to me. อ๋อ Your journey may be far from over, but at least this way you will not want for a comfortable place to sleep each night. เอ้ยแจ๋วคือเรามาเล่นได้ตลอดเลยใช่ไหม Though it is the Adepti who create realms such as this, they generally do not have the time of day to attend to the banal matter of their maintenance. อืมคล้ายๆกันอยู่เลยอ่ะคือแบบชอบหลับตลอดใช่ไหมแอบหลับ Thus, we teapot spirits were created to help guard their realms and manage their affairs. You may consider me a butler, if you will. มันนั่งอยู่บนอะไรอ่ะ Now, allow me to explain this realm to you. นี่ Have you any blueprints on you? Specifically, blueprints with beautiful rooms, chairs, and the like. อีกยังมีสิมี As long as you have a blueprint, you can refashion this realm however you please. แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมผมขอทำอะไรแป๊บนึงโอเคเรียบร้อย Blueprints? Oh, that's right! Granny handed us some when she gave us the teapot, didn't she? Let's take them out and have a look. มันต้องเชิญเพื่อนฮะแต่บางวันอ๋อโอเคผมเก็ตละเป็นระบบเชิญเพื่อน Yes, these are the blueprints I'm talking about. Go on, open them up. Just commit the image of the objects to memory and prepare the necessary materials. Then simply release the thought from your mind and the object in the blueprint shall appear within ไอ้ this ยา teapot. ไม่ธรรมดา Wow! Is that all it takes? Then we could build a whole city inside, couldn't we? I doubt it. A golden-eyed adeptus explained this to me at some point in the past. ตาสี He ทองใคร said วะ that even though subspace ตรงหลีแน่เลย creation is a product of adeptal เพราะว่า power, even ไม่ใช่ that โมลัส has its limits. This world is not a true one, after all. It provides merely a moment of brief respite from the mortal realm, not a means of escaping it entirely. A golden-eyed adeptus? Paimon wonders who could that be? โวแลก I hardly remember myself. What's more, I have never seen that adeptus again since. Well, let's not dwell on that. Have a look around. Best you get accustomed to this realm. If there's anything you would like to ask, just look for me. เนี่ยอุ้ย
แสดงว่าใช้ของเยอะมากเลยนะไม่รู้ว่าใช้เยอะแค่ไหนมาได้เวลาตกแต่งบ้านเอ่อเอ่อโอเคเก็ตละขอดูหน่อยนี่นี่ยังเปลี่ยนไม่ได้ Popular Television Television Follow Last Television Day Night เปลี่ยนได้ด้วยว้าว Snap to Grid Snap ดีกว่าเอ้ยไม่Snap แค่นี้พอSnap to Grid ละมาผมได้เล่นละว้าวอันนี้ย้ายได้ปะย้ายได้ย้ายไปไว้ไหนเดียมันหมุนยังไงอ่ะอย่างนี้อันไหนคือข้างหน้าตรงอันนี้คือข้างหน้าโอเคเก็ตละผมอยากเอาบ้านหลักของผมไว้อยู่ไกลๆอันนี้คือข้างหน้าตรงนี้โอเคอันนี้อะไรที่ตีเหล็กเหรอคืออะไรอ่ะมันไม่บอกอ่ะคืออะไรมันเหมือนช็อปอะไรสักอย่างอ่ะใช่ไหมไว้นี่ก่อนอ๋อมี outdoor ด้วยเซฟเรียบร้อยกำลังเซฟทำไมเซฟนานจังได้ไหมเนี่ยFacing Finishing Free อุ้ยแหลกเลยแหละในเมนูนี้อ่านไม่ออกได้อันนี้อันใหม่อ๋อเป็นเหมือนโอเคเก็ตละเฮ้ยแจ๋วอ่ะโยกเฮ้ยออกได้เลยไม่ต้องรอมันเสร็จอ๋อโอเคครับเฮ้ยอันนี้ผมชอบมากๆขอเล่นหน่อย Maybe you're not used to the place at the moment, but once you've เฮ้ยชอบมีโบนัสให้ด้วยคืออะไรอ่ะแกเบิร์นส์มันได้เป็นต่อชั่วโมงเหรออ๋อโอ้แสดงว่าผมต้องมี20,000แล้วนะถึงจะถึงไอ้เลเวลสูงสุดอุ้ย60ไพโมโอ้ยถ้าเป็น adapter speed อุ้ยมอนสเตอร์เอ้ยน่าสนใจอ่ะน่าสนใจมากชอบมีอะไรอีก maybe มันต้องใช้อะไรอ่ะถึงจะปลดล็อกได้ต้องเพิ่มทรัสแรงอีก maybe you're not create finishing ยังไม่มีอะไรอันนี้เดี๋ยวดูก่อน maybe you เรียมดิโปต้องปลดล็อกทรัสแรงอีกอันนี้ซื้อได้ มันซื้อได้ด้วยเหรียญว่างๆมาเยี่ยมกาชากันบ้างนะครับเอ้ยน่ะกาน้ำชาอุ้ยกาชาเฉยได้ครับได้แต่ว่าผมขอดูก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้างอุ้ยสนุกแน่ maybe if you have เดี๋ยวผมขอไปดูของคนอื่นไง
นี่แจ๋วเลยแจ๋วเลย แล้วพวกนี้มันสร้างยังไงอะคุณ มันสร้างยังไง อ๋อ มันกดใช้ตรงนี้ อ๋อ แล้วมันก็สร้างอย่างนี้ใช่ไหมอุ้ยได้เยอะมาก เดี๋ยวกดใช้ให้หมดก่อนแลนด์ฟอร์มต้นไม้ ต้นไม้เล็กๆ ขยับยังไงอ่ะ อุ้ยขยับยากจัง คุยกับนกตัวอ้วนครับ เราสร้าง โอเคครับผมแอบดูก่อนนะ Maybe you're. Copy Create Furnishing อุ้ยเอ้ย มันก็ไม่ได้ใช้เยอะนะ มันใช้ไม่เยอะเลย แต่ว่ามันใช้พวกสีเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นทำให้หมดเลย เฮ้ย ในที่สุดไอ้พวกนี้มันก็มีประโยชน์สักทีทำสัก200 อันก็พอ อันนี้ทำ100 เดียวเผื่ออาจจะได้ใช้ในอีเวนต์ต่อๆไปผมเก็บไว้ก่อน อันนี้แน่นอนใช้วอลเบอรี่200 อันวอลเบอรี่มันเก็บง่ายไงผมไม่ได้ซีเรียสอะไรเท่าไหร่ ทีเดียวก็เก็บได้60 กว่าอันละฟาบริก200 อันไปเลย เดี๋ยว 2,000 อันนี่หว่า ผมกดผิดนี่หว่าโอ้ตายละไม่เป็นไร มีเยอะแยะ มีเยอะไปก็ไม่ได้เป็นไรมาก เดี๋ยวต้องไปตัดไม้ Guess Speed Up Time นี่คืออะไรอ่ะผมไม่เข้าใจต้องทำใช้เวลา14 ชั่วโมงเฮีย Color it in อู้ achievement เยอะจังอุ้ยเทียบเลยอ่ะ เฮ้ย ผมมีachievement ใหม่ให้ทำเทียบเลยนะเนี่ย สนุกละให้20,000เรืองเคอร์เรนซี่100 วูดโอเค ได้สมมตินะครับ ถ้าเราค้าผ้าสัก100 อันมันจะคูณ10ผมได้มา 2,000 อันละไม่เป็นไร น่าจะไม่ต้องใช้เยอะอะไรเยอะขนาดนั้นเป็นแมนชั่นเลยอ่ะ อุ้ยน่าสนใจ เดี๋ยวผมต้องไปตัดต้นไม้สัก1,000 กว่าต้นสัก2-3 พันต้นตัดแม่งให้หมดทั่วโลกเลย deforestation ว่ะ นี่ได้อะไรเพียบเลย อุ้ยตายละ นี่ขนาดเพิ่งเข้ามานะเนี่ยได้อะไรเยอะแยะไปหมด อุ้ย5 ดาวอ่ะ4 real estate exclusive mission เดี๋ยวไอ้พวกแมนชั่นแบบนี้มันจะเปลี่ยนตามไหมนี่เหรอ ตามเลเยอร์ที่เราเลือกใช่ไหมหรือว่ายังไง เฮ้ยแต่ห้องเยอะอยู่แล้วเนี่ย หาอะไรมาวางหน่อยจะได้ไม่เหงา อุ้ยห้องเยอะมาก เปิดไม่ได้ อะไรเนี่ยทำไมเปิดไม่ได้อ่ะ อยากได้แมนชั่นแบบของดีลุกอะได้ไหมอันนี้ประตูบันได large furnishing อันไหนคือทางเข้า วางไว้ตรงนี้แล้วกันเป็นรีเซพชันสวยเข้าไป1 แบบ ห้องนอน South East Room คอริดอร์
เป็นหอมันดูยังไงว่าห้องไหนเป็นห้องไหนมันแบบเข้าไปได้ปะเซาอีสเซาซ้ายทางใต้อันไหนคือนอร์ทอีสเซาเวสเนี่ยมันดูไม่ออกอ่ะงั้นผมเอาห้องนี้เป็นห้องนอนแล้วกันดีไหมไม่ห้องไหนเนี่ยห้องนี้เพราะมันสว่างอยู่ตรงกลางเลยเก้าอี้ไว้ข้างนอกมันแบบต้องให้แบบเป๊ะๆนิดนึงแต่มันก็ยังแบบหมุนไม่โอเคอ่ะทำไมรีเซพชันฮอลพอละอันนี้อะไรเนี่ยอุ้ยอันนี้ต้องไว้ในห้องนอนสวยอะสวยอันนี้ต้องไว้บนโต๊ะโอเคอันนี้ต้องไว้บนโต๊ะวิธีตกแต่งให้สวยทำยังไงคือใช้ทุกอย่างแค่นั้นแหละวิธีแบบผมอันนี้ไว้ไหนดีเนี่ยเอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันยังไม่มีที่ให้ไปอยู่สักเท่าไหร่ผมว่าต้องเปิด snap to grid แล้วแหละมันจะได้ตกแต่งง่ายๆกันหน่อยนี่มันจะอยู่กลางห้องเกินไปโอเคมันเซฟโอเคเรียบร้อยนี่ได้ของเล่นแล้วนั่งได้ปะนั่งไม่ได้อ่ะแย่ต้นไม้นี่คือมันเอาดาบไปตัดได้เลยใช่ไหมหรือว่าต้องใช้อาวุธอะไรตัดดาบหรือว่าดาบใหญ่หรือหอกอะไรยังไงคุณยันเผยบอกผมหน่อยอันนี้ผมยังไม่รู้ Maybe แต่ละอันใช้เวลานานมากคิวแล้วก็จะปลดล็อกผมว่าลองเทอมไออีเวนต์เนี่ยโคตรนานกว่าจะเสร็จเดี๋ยวผมทำแฮงเอาท์ก่อนดีไหมเนี่ยอ้าวได้หมดหอกยังตัดไม่ได้โอเคครับทำไมผมอยู่ในโคออปแล้วเนี่ยอ๋อทีพอตมันจะเป็นในโคออปเท่านั้นโอเคแล้วมันกดออกยังไงอะคุณต้องวาร์ปออกเหรอวาร์ปในแมปหรือยังไงกดออกยังไงเหรอครับระหว่างนี้ผมไปแอบดูที่อื่นเนี่ย
อ่าไฟบอลห้ามครับพี่กดแผนที่ครับโอเคครับวัดแบตหรือวางช่วยอีกครั้งก็ได้อ๋อโอเคครับได้เดี๋ยวผมขอไปเช็คอะไรก่อนนะมันอยากไปดูทรัสแวงรีวอร์ดเนี่ยผมชอบอันนี้มากเลยไหนก็มาแล้วไปซะหน่อยใช้บริการ5 อัน4 รอบเรียบร้อยกดแผนที่ครับโอเคครับทับบี้ Maybe you're not. มันย้ายได้ไหมทับบี้อ่ะอยู่ตรงนี้ผมไม่ชอบอ่ะอันนี้แปลงร่างได้อันนี้สวยวางกายอีกรอบใช่ไหมเดี๋ยวขอลองก่อนนะโอเคเก็บอ๋อมันทำอย่างนี้ได้โอเคอืมอย่างนี้นี่เองทำแฮงเอาท์ก่อนดีไหมหรือว่าให้ทำเควสทรงหลีก่อนดีคุณอยากเห็นอันไหนก่อนหรือว่าคุณเล่นมันไปหมดแล้วผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะทำอันไหนก่อนดีอ่ะกลับมาแล้วโอเคอันนี้คือออกมาแล้วตอนนี้ในเซเลนาทีพอร์ตมันจะเปิดได้เลยใช่ไหมได้เลยมีโหลดนิดนึงคุณยันเผยจะไปลงดันเลยหรือเปล่าหรือว่าจะยังไงเดี๋ยวผมไปช่วยเลยก็ได้นะถ้าจะลงดันเลยก็ไปเลยเดี๋ยวผมช่วยอยากเห็นจงรีครับโอเคได้แต่ตอนนี้ไปเห็นมังกรก่อนนะเดี๋ยวผมรีบใช้เรซินก่อนเดี๋ยวมันเยอะเกินไปแล้วเดี๋ยวสักพักมันจะเต็มโดยไม่รู้เรื่องโอเคถ้างั้นจงหลีก่อนคุณยันเผยจะลงดันเลยไหมเดี๋ยวผมไปช่วยเลยเพราะตอนนี้ผมรู้สึกว่าอยากจะเบรกกับเควสยาวๆนิดนึงแล้วก็ไปทำอะไรนู่นนี่นั่นอย่างเช่นไปสู้กับเดวาลินแต่มันลดให้ตั้ง30เนี่ยคุ้มมากคุ้มมากเพราะฉะนั้นเลซินวันนี้ทั้งวันก็ลงบอสรายสัปดาห์อีก2 นาทีเลซินเต็มครับอ้าวชิบหายโอเคเดี๋ยวผมรีบช่วยเดี๋ยวผมรีบไปช่วยถ้าเลซินเต็มเดี๋ยวมันไม่ดีคุณมีเวลาอีก8 นาทีใช่ไหมกว่าเลซินจะรีเกินเดี๋ยวผมขอลงแป๊บนึงนะใจเย็นเสียดายเนี่ยหนึ่งกวงมันไม่เล็งให้ไม่งั้นสับผมสบายแล้วโอ้ตีไม่เข้าเลยเจ๋ว
เหมือนจะต้อง2 ทีอะต้องตัดต้นไม้ตัดต้นหนึ่งได้ไม้3 อันนะโอเคครับได้3 อันโอเคไม่ต้องรีบก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเร็วอยู่แล้วจะได้หูเต่าไม่มีอันติไม่งั้นจะเร็วมาก เรียบร้อยโอเคยังมีโบนัสอยู่ไม่ทันไม่เป็นไรโอเคบินหนีละบ๊ายบายเอ้ยบินสิบินทำไมเขาซื้อบินให้ผมอ่ะตายแล้วในระหว่างนี้เดี๋ยวเอาฮิวสักหน่อยดีนะรู้สึกว่าถอนต้นไม้แต่ละรู้สึกว่าท่อนไม้แต่ละอันมันสวยมากชอบไม้เบิร์ดที่สุดละโอ้ยคุณขนาดในเกม Minecraft ผมยังชอบไม้เบิร์ดที่สุดเลยผมเล่น Minecraft นะถ้าใครยังไม่รู้ถ้าให้นับชั่วโมงผมว่าผมเล่น Minecraft เกิน10,000 ชั่วโมงแล้วแหละไม่แน่ใจอย่าเดี๋ยวรอสิ่งชิวเรียนติโอเคปล่อยอันติถึงชิวปล่อยอันติถึงเป้าลุยทำไมผมตีเบาอย่างเดียววะเฮ้ยไม่ทันโคตรเศร้าโคตรเศร้าผมบอกเลยโอ้ยแค่นิดเดียวเองทำไมทำอย่างนี้อ่ะไม่ดีเลยไปละหนีละหนีเอาแล้วผมจะตกโลกตายไหมเนี่ยขอไม่ให้ตกโลกตายแค่นั้นแหละ ตกตายทำไมมันต้องเข้าคัดซีนเวลานี้ด้วยนะโดนผลักเลยแจ๋วไอ้พื้นตรงนี้ DOT มันแรงขึ้นเรื่อยๆเนาะผมเคยเห็นมันขึ้นไปถึงหลักพันอะแต่ส่วนตัวที่อยู่แค่หลักร้อยเพราะว่าผมหนีเร็วจะลองมันโผล่มากันแล้วก็เก็บอันติให้ถึงชิว1 กวงบินอยู่แล้วเข้าคัดซีนอย่างนั้นแหละขอร้องตายเถอะ
รียบร้อยโอเคไม่ได้บิลเลตได้อะไรก็ไม่รู้เกลือมาคุณยันเฉยเดี๋ยวผมไปช่วยมันเป็นดันธาตุหินใช่ไหมเดี๋ยวผมขอดูกันนะว่าเอาอะไรดีผมไม่แน่ใจว่ามันผสมธาตุอะไรไงมันมีกี่ตัวนะ2 ตัวใช่ไหมคุณยันเฉยผมขอเดาว่าน่าจะ2 ตัวแป๊บนะครับกำลังแหลกโอเคครับเดี๋ยวส่งคำขอเข้าไปมาแล้วคุณเข้าไปเลยเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนตัวเองจะลงกี่ทีเอ่ยเดี๋ยวคุณเอาน้ำแข็งไปใช่ไหมถ้างั้นเดี๋ยวผมเอาน้ำไปแล้วก็โนเอลประกันไว้ก่อนเผื่อตาย4 ครั้งครับโอเคไม่น่านานเดี๋ยวพอตีเสร็จแล้วคุณไม่ต้องออกนะเดี๋ยวคุณตีไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวผมจะคอยอยู่เองผมขออ่านไอ้นี่กัน A backlash will occur when opponent hits a character protected by a shield, unleashing a shockwave originating at the attacking opponent position that deals 1 instant of AoE damage can occur every 2 seconds. อ๋อโอเคก็คือถ้ามีโล่อยู่อ่ะถ้าตัวเรามีโล่อยู่แล้วศัตรูมันตีอ่ะจะระเบิดไม่รู้ว่าแรงขนาดไหนแต่รู้แค่นั้นนี่มันlayout เดียวกับไอ้นี่เลยนี่หว่าดันโนเบลสใช่ไหมใช่ละ layout เดียวกันเลยมันจะเหมือนใน Abyss หรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจคุณยังเผยหลุดหรือเปล่าเนี่ยละโหลดนานมากคุณยันเผยถ้าไม่ไหวจริงๆปิดไลฟ์ไปก่อนก็ได้นะปิดโครมไปเลยแล้วเล่นเกมจะได้เร็วๆหลุดแล้วครับโอเคครับเดี๋ยว
เข้าเกมมาใหม่ แล้วเดี๋ยวเรียกผมเดี๋ยวผมมาแป๊บนึง It was on a deserted moonlit night that the hero approached the vile dragon's limpid lair. Oh my goodness. Oh my gosh. Wow. Huh? All will be revealed in the next volume? Oh, drat. I never embark on a journey without a good book to accompany me.ผมกลับมาแล้วไหนคุณยันเผยมาหรือยังมาแล้วมาผมกลับมาละผมหายไปกี่นาทีเนี่ยคุณยันเผยยังอยู่ไหม
ดี๋ยวถ้ามาแล้วคุณไม่จำเป็นต้องปลดอันติแบบกดเลยนะใจเย็นๆเดี๋ยวรอให้มันมากระจุกกันอย่างแล้วค่อยกดไหน2 ตัวโอเคกดได้เลย Decided by destiny. อันติไปเลยคุณอันติ Time to clean up. ไม่มีอันติสินะโอเคไม่เป็นไร Blaze over. Orders given. Orders received. Delved into เอ๊ะคุณยันเฟยค้างไปแล้ว Next on the agenda. เอาให้มันอยู่ในวงของกันอยู่อะแล้วก็พยายามเก็บโล่ไว้ด้วย I must leave no stone. โอเคมันผสมธาตุละ Someone needs to support. Fate is upon me. เล่นตัวเดียวไว้ก่อนนะ Leave it. We're waiting on schedule. Let me scout. As a dutiful maid would. I'll catch up. เรียบร้อยไม่ยากไม่ยาก ผมว่าโนเอลไม่น่าจะน่าจำเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวรอบหน้าดูก่อนว่าจำเป็นมากไหมถ้าไม่จำเป็นมากเดี๋ยวผมว่าเอาหูเต่ามาน่าจะดีกว่าผสมธาตุได้แบบตูมตามมากโมนาผมอันติไม่พร้อมโอเคไม่เป็นไร Delved into destiny. เดี๋ยวถ้าคุณเห็นผมมีอันติเมื่อไหร่ก็กดโอเคไม่เป็นไรคือกดแล้วเก็บโล่ไว้นะ Shadows of fate, written in the stars. Steady. Delved into destiny. Fate is upon me. Let me scout. คุณเอากันอยู่ตีไปเรื่อย Sacred name, fortune preserver. Leave it all to ๆ me. ดูเหมือนว่ามันจะเป็นธาตุเดิมซ้ำๆนะเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรอบหน้าเอาหูเต่ามาเดี๋ยวผมเอาหูเต่ามา
ป้องกันนี่โนเอลยิ้มนะโนเอลคุณC7แล้วนี่สงสัยโนเอลจะรักคุณมากๆเลยว่าแต่ผมก็ยังไม่ได้ดูว่ามันเป็นดันแบบไหนอาร์ติแฟกต์ที่มันดรอปจากดันนะ Even if an antique is priceless, the happiness it brings lasts for only the moment that you obtain it. Physical damage HP คุณยานติเลยก็ได้นะ Written in the stars. This is long overdue. ชาร์จยิงไปเรื่อยๆครับชาร์จยิงไปเรื่อยๆ Let me scribe. เรียบร้อยใช้ได้ใช้ได้ Silly churl, Billy churl, silly Billy.คุณกดอันติเลย Decided by destiny. โอ๊ยอุ้ยเกือบตาย Delve into death. เกือบตายโอ้โหไม่ธรรมดาเลือดเหลือ10เมื่อกี้คุณเห็นปะ10 ทับ 20,000 กว่าโอเคครับมันก็ไม่น่าเหลืออะไรแล้วเนาะเดี๋ยวผมกลับละขอตัวกินข้าวแป๊บนึงอันนี้ผมกินข้าวอยู่ไงก็เลยแบบตะกี้ที่หนีไปปิดไมค์ก็กินข้าวไปเอาข้าวตะกี้โมนาผม
ตีไปเท่าไหร่นะ ผมเห็นแวบๆประมาณ70,000แต่ไม่แน่ใจว่าเลขจริงๆมันเท่าไหร่ 'Twas on a deserted moonlit night that the hero approached the vile dragon's limpid lair.อ้าว มันไม่มีไอ้นี่แล้วเหรอ แบบตีบีพีอะไรประมาณ ไม่ใช่ตีบีพีพูดผิดตีบอสแบบบอสจำสัปดาห์ไปละ อันนี้ก็ต้องรอ2 วันสิ้นเดือน มีอะไร ลองขอดูก่อนนะ ตีบอสประจำสัปดาห์ต่างๆ แล้วมีอะไร เควส ถ้างั้นเดี๋ยวเอาเควสทรงหลีก่อนแล้วกันนะ ใช่อันนี้ไหมเอ่ย เควสนี้ปิดเควส ถ้าได้พลังชีวิตจะดีกว่านี้ เอาให้จงหลี เตรียมเพื่อป้องกันเอาแรงอะไรแปลกแรงโนเอลยิ้มเค้สนุกเลยโนเอลชอบโนเอลบอกชอบ Body and mind. ได้เวลาทำเควส โอ้แหลก Hi, Catherine. It's us. Any new commissions? แป๊บนึงนะครับแหลกมากเลย As a matter of fact, there's one that looks perfect for you two. ออโต้สิ Uncle Dai is one of the foremen at Huishan Hall over in Liyue Harbor. He's hoping the Adventurers Guild can spare some manpower. What is it we have to do exactly? I believe you'll be looking for workers. Ooh, looking for people? Awesome! We're good at that! I have no reason to doubt your abilities. I'm sure the details can be worked out face to face. If you're willing to accept this commission, head over to the dock and talk to Uncle Dai. Yeah. No mere stones. ชื่อเควสมันคืออะไร Historia Antiqua in the มันออกเสียงยาก ทำไมมันเหมือนภาษาลาตินจัง โอ้กดผิด
เออยู่ไหนนะโอ้อยู่นี่เลย Hey, are you Uncle Dai? I am indeed. Ah, now then. You must be the adventurers assigned by the guild. Huh? How could you tell? By the clothes on your back and the look on your face. Experienced adventurers at that, I'll wager. Right again! You're pretty perceptive. In this trade, you need a sharp eye for people, not just rocks. Uncle Dai can see what you're made of from a long way off. Alright, my assistant should be arriving soon, so let's just wait here a moment. Woo! That's why we're here! Now there's someone else taking a cut? Well, to tell you the truth, this is a very difficult matter. Too much for adventurers alone to handle life here. So there is someone else! Do you think we're not up to the job? It just occurred to me that you don't have all the facts. The incident in question happened in a mine, and it's a little out of the ordinary, to say the least. Mines are dangerous places, as I'm sure you're aware. As such, I've enlisted an industry expert to cover all contingencies. Last time I checked, adventurers weren't experts in ore appraisal or geological analysis. With a professional by your side, everything should run smoothly. Besides, this guy's the best in his field. No matter the rock, he'll tell you its value to the nearest mora at a glance. I'd go as far to say that there's not a soul on Tevat that knows rocks better than him. I'd be a fool to not enlist an expert of his caliber. You're a fool if you think you found Tevat's #1 rock expert. Oh? And why might that be? Because Tevat's #1 rock expert happens to be a friend of ours. ตรงหรือ Haha! Didn't expect that, did you? Wait here, we'll go fetch him. ตรงหรือ Lee is listening to the storyteller. Let's head over. โอดพมอนนั่งแม่นอีกแล้ว โคตรแม่นอะไพมอน แม่นกับหมอดูดวงอีก นี่ไง In our last tale, Rex Lapis. ต้องหลีเขาเป็นโรคอะไรวะทำไมชอบนั่งฟังเรื่องของตัวเอง Lee, there you are. Oh, here for a few tales. I didn't know you two were connoisseurs. Oh, no, we're here for you. Do you have time? Ah, something I'm rarely short of. We need someone who understands geology and ore. Someone who understands geology and ore. มึงอะครับ Take a look around. Is there anyone in Tevat more qualified? The requester claims to have enlisted Tevat's #1 rock expert, but Paimon doesn't believe a word of it. Nobody understands rocks better than you. You appear to have taken his claim quite personally on my behalf. Oh, no. It's just... Uncle Dai doesn't know what he's talking about. Paimon just wants to enlighten him. แหม I see. Well, then it will be my pleasure to accompany you. Really? But I should inform you that despite my expertise, I cannot necessarily claim to be a leading authority. We are at all times adrift in a sea of learning. New knowledge should be welcomed with open arms. Still, I imagine I will be of help to you in this endeavor. If we do encounter an expert, I look forward to broadening my own understandings. Stop being so modest, young Lee. อื้อหือ Well, we got him. Let's head back to Uncle Dai. มาดูกันจะเป็นคนยังไง จะสู้กับทรงหวีแล้วได้ไหม Time to act. เดี๋ยวทำเควสเสร็จแล้วเดี๋ยวต้องเปิดไอ้นี่ เปิดกระชายทรงหวี
เดี๋ยวดูก่อนว่ามันขาด60ไหมถ้าขาด60นี่ผมต้องไป Uncle Dai, we're back. ทำเควสแฮงเอาท์ Oh, and this must be the friend you spoke of? Yep. Paimon doesn't know who your rock expert is, but he's got nothing on our guy. Let's not get ahead of ourselves. Still, I do have a claim to some experience in this field. Uh-huh, so you say. Wait till my guy gets here, then we'll see. It's no use me singing his praises. You'll have to see for yourselves. Is this the place? Aha! Speak of the devil. Allow me to introduce my assistant, Kun-jun. Young Kun, these are 2 adventurers assigned to us. And as for this gentleman... Huh? จะแนะนำตัวยังไงดีเนี่ย Longsheng Funeral Parlor's consultant. Mr. Zhongli. I've heard about you. They say you're a man of great knowledge and many talents. I had no idea I'd be meeting you in person today. I'm sure I recognize you. Have we met at the parlor? Wait, I've never been to the parlor. Uncle Dai, aren't you gonna test them? Huh? I wouldn't know where to start. Then they can figure out a way to test each other. If Zhongli wins, he's the assistant. Razor, Mr. Kun-jun. Well, no. เมื่อ Actually, ตะ I've already กี้ forgotten what OBS I've หลุด been to you at Harbor 4. เกิดอะไรขึ้นเนี่ย I was standing by the side of the road one day when Uncle Dai called me over. He saw me holding a rock and asked me a few questions. He seemed incredibly excited, even followed me for a while. We arranged to meet here. Huh? How could you forget something like that? I saw him on my way over to Liyue Harbor, poring over rocks and muttering to himself. He looked to be very familiar with them. I asked him a few questions out of curiosity. To my surprise, he knew more than me, an old mining foreman. In any case, he didn't have any pressing matters and agreed to help me. So, do you have a poor memory? Not exactly. Anyway, if it's rocks you need help with, I can most certainly lend a hand. Mr. Zhongli, what do you make of this rock? A glossy exterior, with a fissure that could only have been left in the wake of a volcanic eruption. If I'm not mistaken, this is a rough gem from another nation. Oh! A keen eye. It's no ordinary rough gem. Fragile surface layer, black veining. My intuition tells me that there's high-quality crystal ore inside. ทำไมรู้สึกเหมือนออฟซิเดียนเลยวะ Remarkable. This rock does indeed hail from the vicinity of a volcano. I came across it in a market and snapped it straight up. The seller thought it was some มา leftover จากเนปาล industrial แน่เลย remnant. เน They had เน no อ่าน inkling ว่าไง of the วะ treasure that เมือง lay ของไท within. โรอ่ะ Purity and geological rarity alone aren't enough to make a treasure. Some of the most precious crystals contain deposits of water or sand. In the moment of its formation, the crystal hidden within this stone shell captured a pocket of water. ที่ The โอด water สิ may นะ be hidden in its depths, like a moon concealed within a mountain, reflecting shafts of daylight that make it through. Now that's a rare treasure. Such a detailed description. Almost like he saw it with his own 2 eyes. Say, you're not trying to hoodwink us, are you? After all, we haven't even seen what's inside yet. Everything he said is true. Most crystals are born in high-temperature environments. Heat and water aren't natural bedfellows, of course, which is why crystals with water deposits are so sought after. Moreover, this particular crystal contains mountain lake water. A rare find indeed. Well, if Zhongli says so, it must be true. I've yet to encounter anyone with a judgment as shrewd as yours, Mr. Zhongli. How did you know exactly what lay within? I've seen many such stones in my time. I recognized it immediately. I hope you didn't mind me flaunting my experience, Mr. Kun-jun. Of course not. I feel I've met a kindred spirit here today. I hope you will accept my friendship. Uncle Dai, it would be a mistake for Mr. Zhongli not to join us. Trust me when I say that his level of expertise is unrivaled in the trade. You won't come across another of his caliber in your lifetime. Very well. There is strength in numbers, after all. Everyone, follow me to the chasm. There are men counting on เฮ้ย you. แคซึม
ที่ไหนนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ If my calculations are correct, Wanwen Bookhouse is due to receive a batch of new releases today. Might we add a small detour to our adventure? โอเคชาซึมวิเกือบอีกฝั่งของแมปมันจะเป็นยังไงนะ อยากเห็น My family makes ornate umbrellas that block neither rain nor shine. Their sole purpose is for decoration upon a wall. Body and mind. Time to act. Whoa, this mine is huge. This is where the incident occurred. 6 days ago, a group of us left the site to attend to other matters. When we returned, the 4 men we'd left behind had vanished. I led a team around the entire mine, but found no trace. That's when I decided to enlist help. So 4 miners have disappeared. Yes, there were 10 of us. We lost Long, Bold Sen, Brave Sen, and Mao. I worked with all of them. Workers in this trade are usually young men in the prime of their lives. Could it be that the 4 of them left for another mine? Unlikely. There's no other lodging for miles around, and we didn't pass any other mines on the way over. Huh. Such a huge mine. Did you really manage to explore every corner? Underground, overground, we left no stone unturned. We tried everything short of digging further into the earth itself. How could 4 sturdy young men just vanish into the bedrock? We'll need to explore the site ourselves before extracting any conclusions. Very well. I'll wait here. Please, proceed wherever you'd like. If you come across any clues, let me know straight away. So strange. How could the 4 of them just suddenly disappear? Did they run away from something? Let's look around first and see if we... Over here! What's this? A pile of shirts, some trousers. A few everyday items. They must belong to Uncle Dai and his men. 1, 2, 3, 4. Huh. That seems right. 10 shirts, 10 pairs of trousers. These must be spares
right? Look, Uncle Dai's clothes are identical. The 4 of them have been gone for 6 days without a change of clothes. There's also a few handkerchiefs and some soap lying around. Oh, and some tool belts. Items for washing one's face before the dawn shift. Mining equipment. So, they didn't take any supplies. Correct. Improbable. There are 4 pickaxes missing. It seems likely they left with the tools of their trade. They had time to take their tools, but not their everyday items? Curious. Huh. Why would someone set off with their tools, but leave their luggage behind? 1, they were working close by and didn't need to move their personal effects. But seeing as they've yet to return, this seems an unlikely hypothesis. Or 2, they were forced to leave and had no time to think about their supplies. Oh. ไอ้ยะ It's certainly a possibility. We'll need more clues before any further inference can be made. If they didn't leave, maybe they were made to leave. Let's make a note and let Uncle Dai know. Kunjun, what do you have there? Oh, right on time. Did you find anything? There's a chunk of ore here. Perhaps there are clues within. Or, what does it have to do with the disappearance? Let's find out. I'll give it a try. A moment, please. Okay. มันเป็นแบบนั้นนี่ด้วยเหรอ เฮ้ย เป็นอะไรไปแน่เลย Looks like he's concentrating really hard. What's he up to? I see 4 men following someone out of the mine. It looks like a child. A child? What's a child doing in a mine? I'm not sure. Also, how did you see anything exactly? Oh, I don't mean see in the traditional sense. I would appreciate it if what I'm about to tell you remained a secret. It's a little odd. I've never dared to tell anyone before. I can perceive the memories of ore. Huh? Perceive? So there's no conjecture at work? You mean you can put your hand on a rock and boom, it just happens? I've always sensed that ore contains memories. Sometimes it records events that occur in the surrounding area. All I have to do is touch one and focus my attention, and the memories come to me. Amazing! So you can find out everything that ever happened there. It depends on the ore. Some ores have astounding memories. Others, like iron ore and white iron ore, aren't up to much. Their memories are hazy. Core lapis and crystal memories are much stronger. They record more events and in greater detail. Stone seeing. Fascinating. A rare ability indeed. It was prudent of Uncle Dai to recruit you, Mr. Kunjun. I'm glad I can be of assistance. Based on what I saw, I believe they followed this path. This will take us north, away from the mine. North. Another clue for Uncle Dai. Let's make a note of it. Go! Excuse me, sir. Are you one of the workers here? Ah, yes.
You must be here about the disappearance. Please, find them if you can. I don't know what happened. The weather was gloomy that day. The foreman left with a few men. I stayed behind with the other 4. After a while, I decided to take a break, just to catch my breath. I ended up falling asleep in the shelter inside. When I woke up, there was no sight of them. I'd only just been speaking with them and suddenly, they'd vanished. Maybe I'm next. So the men that were out working disappeared, with the only one left to tell the tale having been asleep in a shelter. Perhaps an accident occurred on site. What a scary thought. An on-site accident. We should note that down too. Found some clues. Time to report back to Uncle Dot. You're back. How are the investigations going? We found 3 clues in the vicinity. First, there are 4 missing pickaxes, yet everyday items are still in their place. This suggests that your men didn't leave of their own accord, but were forced to. Forced to? But who would kidnap miners? Who indeed? Second, there were 5 workers at the mine. One of them left the site to take respite. When he awoke, his colleagues had disappeared without a trace. Those who kept working all disappeared. The one who left early emerged safe and sound. It would appear that the incident occurred on site. Now that you mention it, I recall Bravo saying that he took a break. Could someone have entered the site and simply walked away with them? This leads me to my third point. Mr. Kun-jun here made good use of his, expert techniques to arrive at a conclusion. It was a child that took your men away. A child? But there are no settlements here for miles around. There's no way a child would have made it over to the mine. Unlikely as it sounds, that's our conclusion. Your men were following a child. Where did they go? We believe that they followed the road north, away from the mine and toward the ruins. North? Right. I'll rally my men and head in pursuit. You've been invaluable to the investigation, but leave the legwork to us. If we set off now and make haste, we might be able to catch them. Not so fast. The incident occurred 6 days ago. Even if they set out on foot, they will have covered a lot of ground by now. You're right. New plan. I'll lead my search party over to the settlements further out and make some inquiries. There are only a few settlements around here with lodging for the night. We'll go investigate and see if we can come up with anything. In the meantime, you could keep looking for clues. If we don't see each other, let's reconvene at Wangshu Inn tomorrow evening. Agreed. All right. Me and my men will get going. So, they're gonna talk to the people over at the settlements while we keep investigating here. Correct. But there aren't any more clues at the mine. Shouldn't we go north? Wait. I believe we're missing someone. Huh? Oh yeah! Where's Kun-jun? Paimon bets he's still investigating. Let's go find him. Rain outlines your... Phew. Kun-jun, what are you searching for? We're all out of clues. Let's get going. Apologies. I'm conducting a quick search for my own benefit. I'm looking for a precious stone known as Dragonfall. Dragonfall? Dragonfall is often used in forging. What use do you have for it? I don't know. I'm sorry. I don't recall why I'm seeking it. I've been feeling very absent lately. Name and address aside, I'm having trouble remembering things. In fact, I've been feeling extremely anxious, as if there's something I've forgotten to finish. It's an unpleasant sensation. Oh,
Paimon knows that feeling when you know you've forgotten something, but you can't remember exactly what it is. I don't even know where to start with it. I've been aimlessly wandering. That day at the market, I overheard a conversation while I was buying something. They mentioned Dragonfall. It sounded so familiar to me, as if whatever it was I had to do was linked to that stone. So, I decided to look for some. Perhaps if I can retrieve some, I'll remember what it is I have to do. I see. If I am able to during our endeavor, I will help you เพิ่ง look for this. ทำเสร็จถึงแค่ตรงเนี้ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอธิบายยังไง You're too kind. Think nothing of it. Shouldn't we get going? Heading north from the chasm will reach Lingju Pass. If this is indeed the path they chose, there will be traces. Great! Let's have a look. No, my sword! Time to act. Wait, there are tracks here. These must have been left by the miners. Let us make our way to the end of Lingju Pass. If there are no footprints there, it would suggest that the miners are still within the pass itself. However, if we find new tracks, we can follow them wherever they may lead. Hey, footprints! It would appear that they made their way through Lingju Pass and kept moving. If we follow their footprints, we should be able to find where they went. Oh no! The footprints end here! We should inquire with anyone nearby. If the miners came through here, they may well have seen them. Give up. Time to act. Let me lead you. Is it my time? เฮ้ยผมตายได้ไงเนี่ย ไม่ได้นะมันผิด เฮ้ยเดี๋ยว Rain outlines your จะมาจอยกันแบบนี้ไม่ได้นะ Don't waste my time. Body and mind. เดี๋ยวใจเย็น Submit. Rain outlines your grain cutter.
ของแตกดังนั้นเขาบอกให้ไปหาคนอยู่นู่น Rain outlines your ทำไมแถวนี้มีคนวะ ตามไอ้ยา Stop, Bob. Jeez, whatever. นี่สุดท้ายก็ต้องเป็นคนสุดท้ายมิ้นเดี๋ยวฮิวน้องไปก่อนคัดซีน Hey there. Scenery might. It must have been about 4 or 5 days ago. There were a few men who came through here carrying baskets and picks. I guess that could have been them. Yeah, that's them. 4 or 5 days ago. It appears that they were moving slower than we'd anticipated. Traversing the geography of Lingju Pass must have held them up. It was so strange. 4 big guys with lifeless expressions. It was like they were in some sort of trance. And there was a child staggering in front of them. นี่ไง Huh. This child. Did you see what they look like? I caught a glimpse. Blue hair, short. I think ทำไมคนที่เสียงเหมือนเวนติจังอะ she wasn't smiling. In fact, she looked very serious. And they took this road? Yes, they followed it straight from here. Let's go after them. เฮ้ยเดี๋ยววาร์ปก็ได้นี่หว่ารอฮิวครับรอฮิวไม่ต้องรีบ More footprints. There's a person over there. Help! Please save me! โอ้โคตรไกล Who we're looking for? Oh, rescue first. Ask questions later. ทำไมอยู่ไกลจังแถมแพ้ธาตุซะด้วยตายละไฟมาสู้กับไฟไม่ได้นะ Your life is mine. Witness the power. ตีไม่เข้าเลยแจ๋ว Body and mind. Know my sword. See? มาสิ Rain outlines your fate. น้องจะแตกแล้วคุณเนี่ยเหรอคุณมาธรรมดาคุณฮิโรกิคุณอยู่ในดิสใช่ไหมคุณไปดูที่ห้องข้อแนะนำผมเพิ่งโพสต์ไปเมื่อตอนบ่าย They were all over me. Thank you all ๆมัน for มี saving me. หมดเลยไม้ทุกแบบเลย แล้วก็ที่หาด้วย My name is Wanyu. I belong to Lee. Huh? A minor? Yeah. Really? Yes. I set off from Nantianmen the day before yesterday, heading for Lingju Pass. About halfway there, I came across some people. I was in a hurry. I didn't get a good look. I think that I hope it's useful to you. I'd better. โอเค
to the scholar, the miners were heading for Nantium. Can we be absolutely sure that it was... A child with a group of adults. Sounds, Hey, perhaps that rock over there can tell us more. Aha! It looks promising. I'll do my best. นี่ทำไมหน้าพวกนี้เครียดจังเลยวะ ตาละมองไม่เห็นอีกแล้วแม่งไปโคตรเร็ว It's the same group, all right. Mr. Kunjun, your stone seeing is something I won't forget in a hurry. I suppose it is an asset, though I rarely find a use for it. But praise from Mr. Zhongli is high praise indeed. It's a good thing we brought our Kunjun compass along. We would have lost all sense of direction a long time ago. You think so? I guess it's been a worthwhile trip then. It feels like we're cracking a criminal case. It's a lot of fun. Be that as it may, we would do well to keep our guards high. 4 fully grown men in a trance-like state, walking ceaselessly day and night, over hills and mountains, led by a child. This is no ordinary incident. Oh, you're quite right, Mr. Zhongli. That's not all. Our scholar was attacked by Geovishap hatchlings, but the level of aggression they exhibited was... We have encountered many clues along the... Great! I left a Clever thinking. Eh. โอ้อันนี้อยู่ไกลว้าบอู้ Over here on the ground! There's a basket lying here too. Hey! Judging by his appearance, Should we wake him? I can... Sounds like he's whispering something. it seems that he thinks he's... There's a camp nearby. We should take him there. ไอ้ยะแล้วซงหลี่รู้ได้ไงว่ามันมีแคมป์อยู่ตรงนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ How is he? He won't die, right? He's worked himself into a stupor. Thankfully, he's not in serious danger. Hyman heard him talking about digging for... It's certainly a possibility. It looks like there's something in his pocket. Are these... ore fragments? I just witnessed the memories within these ore fragments. This person brought these fragments out of the mine. He's one of the 4 that we're searching for. How he came to be here is what we need to... So he was kidnapped, but if they didn't need it... Unless something happened. Ugh. Hyman's Oh, wait a moment. Seeing these fragments has jogged my memory. I have... What is it? Something for us? As I mentioned, before I met Uncle Dai, I was in a daze. After setting out with you on this case, it feels like I was so happy when Uncle Dai enlisted you to help. These are some crystals that I bought from the market. Not any old crystals, mind you. This purity is extraordinarily rare. One for each of you. A memory, if you... It's beautiful. Oh, and the colors change as you turn it. It's like a different crystal from each... But of course, take... And this one is for Mr. Zhongli.
Is something wrong? Not to your liking? On the contrary, I just hadn't anticipated receiving a gift during the current circumstances. But thank you. I will take good care of it. I'm pleased you like them. It's nice to be able to give a gift that others can appreciate. Oh, I see more rocks over there. You should all get some rest. I'm going to scan the surroundings. Perhaps there are more memories to uncover. You sure like rocks, huh, Kunjun? Ores are the crystals of the earth, the sediment of time itself. I feel at peace among them. Yeah. Get some rest and call me when you're ready to set off. I won't be far. Rest easy. I surveyed the area. There's no danger here. Oh, however, there is something I wanted to discuss with you. Huh? What's with the seriousness all of a sudden? Traveler, does Dragonfall mean anything to you? You mean the ore that Kunjun's looking for? What's so special about it? Dragonfall is an incredibly rare ore used in forging. The majority of regular crystals are formed in high-temperature environments. Dragonfall, on the other hand, is formed as a product of elemental reactions. Elemental reactions can produce material objects? Indeed they can. However, only a minority can survive for long periods of time. Dragonfall first emerged in the midst of a great battle, thousands of years ago. Powerful clashes of elemental energy gave birth to elemental crystals. When the fighting ceased, these geological remnants were miraculously preserved. And yet they are crystal creations all the same. Few and far between, relatively unknown. A few hundred years ago, they were virtually mined into obscurity. Why is it then that a citizen of Liyue now wishes to strike upon ore that has long since vanished from the earth? Yeah, if he knows of its existence, surely he knows all of it's already been mined. Weird. Paimon doesn't get it. There are those in the mining trade who retain a keen interest in Dragonfall. But for someone like Mr. Kunjun, whose motivations for seeking it are unclear even unto himself, it's practically unheard of. Ulterior motives? Is he a villain? A conclusion that is presently impossible to reach. We must watch and wait. Don't forget, rescuing those miners is the primary objective. As for anything else, sooner or later the tide will reveal the lie of the land. We're drawing closer to our goal. I believe we should continue to follow this road through. Now that we've found one, the others won't be far away. When you're well rested, call Mr. Kunjun over to us. We still have more investigation ahead. We should ensure this miner is settled here at the camp. Once we've brought this matter to a close, we can return and attend to him. I suggest we leave a note for Uncle Dai. If he does find the camp, he'll know what to do. Wow, แร่อะไรเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ Point clock โอเค มีเป็นหลักพันเฉยเอาล่ะดูนะ60ถ้าอันนี้ได้40ผมว่าเดี๋ยวจะไปทำแฮงเอาท์แล้วค่อยเปิดเฮ้ยได้60ไม่ใช่ได้อยู่นี่อะไรอ่ะ Dream Solvent an item capable of changing character level of materials obtained from memory and trials unto whatever form is needed. People once believed that spirits and memory had some material form. If someone dreamed of heaven before waking up, clutching a flower and
then that blossom must have been made from such a fantasy. Dreams of an dissolve that which is obtained from memory and transform it into some other form other than dream. ใช้50,000ในการซื้อไหมครับบอกไว้ก่อนขอพื้นที่บอกหน่อยนะครับเวลาตัวละครที่ชื่อว่ากอสขายเฟอร์นิเจอร์ครับใช้50,000ในการซื้อนะครับบอกไว้ก่อนเดี๋ยวกดเตือน50,000นี่50,000โมล่าหรือว่า50,000เงินในอันน่ะมันคือ50,000ไหนสวัสดีจ้าโมล่าครับโอเคจะเหลือไว้สักนิดนึงมันมีเยอะไหมจะได้เหลือไว้พอ No problem. I'm done here. เนี่ยมาถึงไอ้นี่แล้ว Mr. Kunjun? ไอ้ต้นเวน There อะ are many beautiful rocks here, but nothing out of the ordinary. I couldn't find any clues. Then again, the memories of ore can shift with the passage of time and the changing of the environment. Is there a present to it? Difficult to say. I feel that ore memories tend to be from the recent past. So there's never any ancient memories? Rocks endure, but as eons pass, their memories are erased. Those memories that survive are rooted in powerful emotion or thought. That makes sense. It is the same for people. Indeed. Let's keep going. ถึงแล้วถึงไอ้ต้นไม้นี่แล้วโอ้อยู่ไหนเนี่ย Wow. Such an immense tree. เหมือนต้นในอวตารเลยอวตาร Looking crystals up there too. Amazing. This ancient tree. Let's conduct separate investigations. I'll take that area. Perhaps you could survey this section. All right then. Kunjun, can you see anything worth investigating? Well, there is this stone tablet here. Doesn't seem very interesting. Paimon's gonna look over there. Huh. It's worth a try, surely. Let me see. Oh! โอ้ This is... Hey, what's wrong? just a bit lightheaded. It's past. Nothing to worry about. Not... Wow. Not yet. Whatever. Paimon's going to investigate over there. Why don't you climb the tree and have a look? If you don't try, you won't know. You think so? When has Paimon ever come up with a bad idea? ก็ทุกตอน Paimon can fly. All right, Paimon will go. You wait here. Paimon will... All of you, come here. ตรงนี้เรียก Zhongli's voice came from behind the tree. Quick, let's go see. Maybe... ช่วงหลีดีจ้า Stone monolith life endure in heaven and earth thanks to a merciful adapters. This site lies the evil dragon. Please do not disturb it. Okay. เมื่อกี้เหมือนได้เลยอันนี้แน่เลยผีเสื้อ This has been newly dug. It would appear our answer is up ahead. Is that a voice coming from the tunnel? Someone else go first. Compose yourselves. I will lead us in. ต้องรีเทปไปแล้ว There is an unusual presence emanating from inside the tunnel. Prepare yourselves and tread lightly. นี่เควสนี่มันให้นี่ไหม
เราต้องสู้ใช่ไหมตรงเนี้ยคุณมันไม่ได้ให้เฟรนชิพเนาะเพราะฉะนั้นผมจะเอาทีมอะไรไปก็ได้ เอ๊ะเดี๋ยวผมเอาไปก่อนแล้วกันเผื่อมันให้เฟรนชิพเอ๊ะเอ๊ะอ๋อคัตซีนซุงหลี The missing miners are here. What are they digging for? มีออร่าเลย I'm afraid that this whole tunnel is the fruit of their strenuous labor. That gate. Has it been there all along? Digging a tunnel to this ancient seal. Had they not been discovered, they would undoubtedly persevere until the gate. So behind the seal there's... เอาแล้วเอาแล้ว นี่ตรงหลีเฮ้ยทำไมโลกมันใหญ่อย่างวะฟองเจ็ดเข้นี่เด็กเวนตูมเฮ้ยทำไมพลังมันเยอะจังเอาแล้วเอาแล้วปู่เท่จัดใช่ปู่เท่มากๆดูดครับดูดไอ้แค่ผมชอบมันเปิดโลแล้วมันกลางอย่างกว้างเลยเนี่ยเหตุผลไม่ใช่เหตุผลเป็นผลของการกด E ค้างนานเกินไปจำไว้ นี่อัสดาท่าอ่านไม่ออกอัสดาท่าไม่รู้อะนี่ตรงหลีบุกเลยแล้วกันโอ้ยเปิดโลกไม่ทันไอ้ผิดอันตายละมันสู้ยังไงน่ะBut if you recall, Asia, เอชดา this is not how we intended for events to transpire. ต่อค้างออกยับตายแล้วผมไม่ได้บิวมาด้วยอุ้ยเดี๋ยวก่อนอื่นขอดูสแตทหน่อยโอเคในทดลองตัวละครแรงกว่าอันในนั้นใช้โฮมาอันนี้ใช้วอเทคโดเบลเต็มตี3 7K อุ้ยอันนี้เน้นโลก Stabilize. ได้ Swift and merciful. Be crushed. Submit for judgment. From rock to dust. Sooner I will have order. ตูม gather Fisher. I will have order ตูม Is once not enough? You would forsake me again? แต่แล้ว If that is what you choose to believe, so be it. He who bears the weight of memory is destined to shoulder the burden of truth, as it ought to be. ตายผิดปุ่ม No, my sword. ฮิวผมอยากกลับมาเล่นอีกอะ Don't waste my time. ยังกูดาวยังไม่หมด
นี่เดี๋ยวเจอ CEO of GEO รู้จักเอา Witness the power. Rain outlines your. This is order. Gather. See? Watch out! Allow me. You've recovered. How can that? Focus your efforts, Morak. เฮ้ยทำไมอยู่ดีเลือดเต็ม No, my sword. งง A minor setback. เอาละโลมาละ ครูดาวไม่เป็นไรไม่เป็นไร Body and mind. Time to act. นี่ช่วงนี้วีชาร์ปมาแรงฮะ Solidify. อะไรอุ้ยกดผิดอีกแล้วผิดขั้นตอน Spirit blade. It's nothing. มันไม่ผสมธาตุฮะหรือว่ามีแค่อันเดียว No, my sword. Solidify. Rain cutter. Fisher. Be thrust. สรุปก็คือเราสู้กับไอ้ก๊อฟสองตัวเลยเนาะตอนนั้นสู้กับโอไซแล้วตอนนี้สู้กับเซอร์ด้า Stabilize. ไม่ดีได้เหรอ From whence you came. โอ้ยโล Solidify. Give up. Swift and merciful. โอเคสกิลมาแล้ว Gather. ตูมเฮ้ยเดี๋ยวโอ้เท่อีกแล้ว Morax, 1,000 years after you sealed me underground, you return for the second time. ว้าว You should call it by its name, Ajdaha. Fate. Fate? Fate? ไอ้ยะ So here lies the wisdom of the gods. Destroy all deemed redundant. Enlist tyrants to ravage the เอ๊ wilderness. คุ้น No. You have forgotten. อ๋อ That voice! Ajdaha. Huh? Kunjun? Morax, it's been a while. อย่าบอกนะพ่อหยันเฟยอ่ะ You're Ajdaha, the very same. During the battle, you imbued us with your power. เฮ้ย Yes, it was all I could manage. เอาอย่าบอกนะว่านี่หยินหยางอ่ะเฮ้ยเท่กันแล้วนะมาเป็นหยินหยางเนี่ย Forgive me for concealing the truth, traveler. There were things that only became clear to me upon reaching this tree. นี่มันหยินหยางนี่หว่า Allow me to elaborate. I am not Ajdaha the whole, but a fragment. Heaven and earth. นี่หยินอันแหยง Opposing forces. You can consider the existence of me and the Ajdaha you see there to be a reflection of such polarities. We are a schism of the will of Ajdaha. So there are two Ajdahas? No, it can't be. That's impossible. When the seal loosened, your power manifested in this world as a child.
With this new identity, you were able to vent about the forces that suppressed you. But would anyone listen? Would they even care? บอกเลยจุดนี้ตัดต้นไม้อย่างเดียว When it occurred เนี่ย to ตัด you, อีกต้นเวนเนี่ย the loosening of the seal constituted an opportunity to strike back. Kidnapping the miners was all in aid of digging to the entrance to the seal itself. Your plan was to launch an attack on both ends, from outside and within, thereby fully destroying the seal. The audacity! Are you insane? If you truly are a part of me, how is it you find yourself standing on the side of the betrayer? I was another power awakened with the loosening of the seal. Too weak to reincarnate, but strong enough to possess a human body. I was barely conscious. I couldn't remember who I was. Only the past would elicit a reaction from me. But my aim was clear. Find Morax and aid him in stopping you. I had sensed that something was amiss when you mentioned Dragonfall. Had your power been but a little stronger, I would have recognized you. Don't blame yourself. I have changed beyond all recognition. Only when I touched the stone tablet did I truly remember. It's been so long. A secret beyond all comprehension of youthful humanity and ancient dragonkind. Morax, do you want to tell the tale? There would be no harm in it. The decision is yours. You haven't changed. Then allow me. Ejdaha was once a friend and ally of the Geo-Archon Morax, with a lifespan far exceeding that of mankind. However, that which is derived of the Earth is no more or less than the Earth itself. The memories of rocks do not last long. Those memories that survive are rooted in powerful emotion. But as time passes, so these memories fade into obscurity. Erosion is the world's greatest destroyer of memories. Erosion ground Ejdaha's consciousness into oblivion. Slowly, he forgot the face of his old friend, and his memories of defending Liyue Harbor disintegrated. Ejdaha, now incomplete, became irascible, aggressive. What would you expect? It was humanity that attacked the ley lines that sustained me. This much is true, which is why you attacked the chasm, why you waged war against Morax. In the beginning, in order to open up new territory and increase production, the citizens of Liyue came to the mountains to mine. Overexploitation caused the ley lines to quake, which brought untold suffering to us. Erosion made us even more savage. No matter how we struggled, we lost the ability to coexist with humanity. We lost all reason. Morax shared with us some of his power to prevent further erosion, but it was futile. Everything returns to dust. It is the natural order, an unstoppable force. And so, we became you. And from your will, I emerged. I am your final contract. Witness the promise between Ejdaha and Morax. You can hate me, but you cannot deny me.
the remnants of Ajdaha's benevolence, the echo of a contract set in stone. I harbor a willingness to go further, a willingness to coexist peacefully with mankind. No, no! This is I, Ajdaha, forged of elemental crystal, bearer of the weight and memories of the earth, older than the mountains and the oceans that decides. I will not swear allegiance to this insect. Morax is not an insect. A lord over insects is nothing but an insect in turn. You forgot yourself. Nobody held Morax in higher regard than you or I. That which you have forgotten, I hold here in my heart. If you are the memory of the Earth, then I am the memory of coexistence. Of coexistence with humanity. All powers under heaven rise and fall of land and sea. A star appears within the wild. A sun ascends as bright as jade. Strange. What is this feeling? And all this? You are spent, and I will soon disappear. Before I do, heed these words. In the wilderness, snow falls on a spring day. In an instant, it will melt. Even where it is fleeting and leaves no trace. Even where it will never fall again. No! That isn't true! I don't accept this as fate! Perhaps it isn't, but it remains an inevitable misfortune. More axe! The little girl vanished! Are you satisfied, Ajdaha? I had to make amends. Satisfaction had no part in it. So, Morax, you call yourself Zhongli these days? I do. Well, I'm afraid old habits die hard. To me, you're Morax. As you please. I never did forget your gift of sight. I hardly lifted a finger. Think nothing of it. And yet, you could see. You wouldn't know the yearning of a blind dragon, searching for the sun. A pair of eyes, from Morax to Ajdaha. This. I will remember this. Your power is nearly spent. Ah. Perceptive as always, my friend. Shall we get going, you and I? Surely the pressing matter is still that of the miners trapped outside the seal. Indeed. Hence the need to get going. To fix the damage left in your wake. Straight down to business as always. Let's go. ไอ้ยะไอ้ยะดีอ่ะปีนได้ปะปีนไม่ได้ มันคือยันอะไรวะเนี่ยเท่ดี ในเรื่องคือแบบอ่านไม่ออก อ๋อ ให้ผมสรุปให้เปล่า Huh? How did we
get here? We need to go back and check on the miners. เดี๋ยวนะอันนี้ส่งมาแค่ครั้งเดียวทำไมอันนี้มันขึ้นมาเยอะจังวัดอันนี้จ้า So there you are. My men and I found your clues and followed them straight here. We found Mao in a tent at the campsite unconscious. It seems he'll be okay. Sadly, we found no trace of the other three. Huh? Young Kun, what is... Nothing. Pay it no mind. Those 3 miners are over there, in that cave. Cave? What happened? They're exhausted, but not in danger. Don't worry. Right. Well, thank you, all of you. I better go and see how they're doing. So you're taking them back to Liyue Harbor? That's right. Can I come with you? No problem. You rescued my men. I'll be happy to assist all of you in any way I can. I'll be back soon. I need to assess their condition. Kunjun, we should be calling you Ajdaha. You're coming back to Liyue Harbor too, right? Not I. Merely this body. Once I'm gone, the true owner will accompany the miners back to Liyue. Kunjun hails from a family of famous artisans. He too will be famous in time. It would be a shame for someone of his talent to go missing. You always did have a great admiration for blacksmiths. Curious how swords and daggers are blind, yet their creators see so much. Perhaps empathy is mankind's proudest achievement after all. Ajdaha, I am no longer the Geo-Archon. I can sense it. Today I am just an ordinary citizen of Liyue. Even you met such a fate. Let's get the difficult part out of the way. I cannot guarantee that I won't be awoken a second time. No matter. If that day comes to pass, Liyue must prepare itself to face you. And how will Liyue fare without Rex Lapis? Even without a god above, this remains a nation of men. I was once their god. I ought to be here to witness their rise and fall. All life is shaped and then ground away by the endless flow of time. You were always the strongest among us. Yet, that even you have been eroded. That's unimportant. Fate is ordained by heaven. Even if our mission had already concluded, it would be cowardly not to strike out on the road of departure. You may live forever, doomed to a lonely existence. Yet, even this is temporary. When you reach the end of time, those people, those past and future relationships predetermined by fate, they will be waiting for you. I do not pretend to match your rhetoric when it comes to the subject of a life long lived. I fear that the life of an elemental being is longer than any in this world. Were it not so, you would have killed me long ago, and would not be having to face me again now. You've brought a smile to my face. When all is said and done, a reunion between old friends is an auspicious occasion. That day in the chasm, did you hesitate? A heart of stone is a heart nonetheless. But I am the god of contracts, and was for a time a god of the people of Liyue. You chose justice, but did not forsake your kindness. You came to me not as an assassin, and so I was willingly sealed away. The movements of the Earth Dragon can tremble the earth and shake the heavens. With your abilities, even at my full strength,
I struggled to confront you, let alone seal you away. Hence my inception. Do not forget that I was there with Liyue's founder. The face may have changed, but the content of the contract remains intact. Old friend, God of contracts, I hereby honor our agreement. Thank you, Ashtaha. My life is at an end. I will join the eternal flow of time. And you, Morax, you will live for many a day to come. You're leaving? If it is fated, Morax, we will meet again. คำคุณนะ We will meet again นะ Yes. Don't be alarmed. He's only asleep. Whoa. That was so weird. It was like he suddenly became another person. In fact, we have yet to meet the real Kunjun. He was. Centuries may have passed since then, but events from 1,000 years ago remain crystal clear in my mind. หล่อ In our last tale, Rex Lapis was walking alone in the mountains. He heard a remote voice, unlike any other, coming from a crack in the earth. Most of the ancient geo life forms that live below Liyue are blind, having not seen the sunlight for an age. The voice was sometimes sad and song-like. Other times it was loud and thunderous. The Lord of Geo searched here and there before finally unearthing a strange stone from the bedrock. That's how Ashtaha was. I answered his wish and took him above ground. The Lord of Geo took pity on the rock spirit and carved it into a magnificent work of craftsmanship, a vivid representation of a dragon. I bestowed him with a pair of eyes to see the world and came to an agreement with him. With his fingers, he made 2 eyes, quicker than words could tell. Lightning flashed and thunder roared, and a living, breathing dragon soared into the clouds. I agreed to let him live among the people above ground, but if the day ever came when he brought ruin to order, he would once again be sealed in the dark. The dragon accompanied the Lord of Geo, fighting campaigns alongside him in the 4 corners of the world. We have a saying to eulogize these events. The crash of a spear brought billowing dust. The mountains and waters made way at the sound. The sight of a dragon bestowed with a touch the promise of rainwater blessing the ground. นี่จบไปเป็นที่เรียบร้อย1,000 years ago, Ashtaha attacked the chasm. I tried to obstruct him, fighting him tooth and nail down the length and breadth of the mine. Finally, I brought him down and sealed him underground. During that battle, Dragonfall was born. Ashtaha could sense the stone. Subconsciously, he wanted to use it to find me. Despite being the victor, I could not claim to be stronger than he. And in his heart, he still retained an ounce of goodwill towards me, towards Liyue, towards life above ground. He was willing to be sealed away, but as the erosion set in, he forgot. Even I cannot avoid it, but there is something I understand better than most. When the door opens,
It is time to leave. The greater the power, the greater the danger erosion may bring about. The millennia may come and go, but even a stone may tire. 2 ทุ่มอ๋อไม่เป็นไรอยู่ถึงสักเที่ยงคืนก็โอเค นั่งตัดต้นไม้ต่อเดี๋ยวไปทำแฮงเอาท์อีเวนต์อีกโนเอลอ่ะ Personally sealing away an old friend. This is just one form of erosion I have endured. People abandon and surrender the things they love to pursue the right path. Perhaps this is the erosion imposed on me by the natural order of this world. That I was a god of mankind. My identity may change, but my eyes will bear witness to the history of humanity. You still care a lot about Liyue. Call it part of my duty. I must thank you both. No worries. Oh? About what? Oh yeah, Paimon nearly forgot. So, not long ago, we met a guy called Dane. โอ้โหนี่ไงนี่มาแล้ว About Conria and the โอ้ punishment of the gods. That's when we realized that those events were connected to the person we're searching for. Zhongli, you're a god. You've lived through thousands of years of history. Surely you experienced the incident? I cannot say. Why? อ๋อ You can't even give us a thread of information? This is so important to us. I understand. But I must โอ้อี apologize. กแล้ว This is my contract. You mean another past grievance? Like the incident with Ejdaha? Too painful to talk about? It was signed before it all began. I have always honored the contract and kept my silence. How can you be like that? You two are friends to me. I can assure it brings me no pleasure to disappoint you. But as the god of contracts, I cannot go back on my word. Would you be ready to find out? It appears your understanding of this world continues to grow. There are many events of ages past, many secrets that lie hidden. They have been eroded by time, forgotten by the people, abandoned. But you are capable of finding them and bringing them into the light. Those who come to witness will witness. Those who are born to remember will remember. If you take the same road as that person, there may be more difficulties ahead. But as long as you firmly believe that you are on the right path, everything has meaning. อ๋อจบแล้ว This tablet was erected by Mountain Shaper. It names Ejdaha as a terrible dragon and serves as a warning for later generations to stay away from this place, from the seal. It's a shame. There is a fine line between good and evil. If the good and evil within him could be summarized in a single sentence, well, never mind. Mr. Quiet. Only the soft sounds of the wind can be heard. Time seems to be transformed into an invisible barrier, breaking away. ค้าง A fleeting moment, 1,000 years in the mother world. The rocks feel it, and so too does the earth and the god. สงสารแทนเลยเดี๋ยวทำอะไรต่อแน่นอนแฮงเอาท์อีเวนต์ เดี๋ยวดูกันนะ ขอมาดูบอสใหม่กัน ผมจำเป็นต้องเอาโนเอลมาด้วยไหมเนี่ยมันเลือดเท่าไหร่ผมอยากรู้
โอ้โอ้น่าสนใจบิลเลตเดี๋ยวทำแฮงเอาท์อีเวนต์กันดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยทำบอสกันดีบอสกันกันอะครั้งแรกผมยังไม่มั่นใจในฝีมือตัวเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาโนเอลไปด้วยยังไม่อยากเอาทีมหลักไปเท่าไหร่เอาแค่โนเอลไปตัวเดียว I will protect you. น่าจะโซโล่ได้ไม่ยากผมก็มั่นใจในโนเอลผมอยู่นิดนึงแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าจะโซโล่ได้ไหมยังไม่เคยลองสู้เลเวลตันผสมธาตุได้โอเคเก็ตตุ้มทำไมไม่มีเสียง You dare overstep your mortal authority? Yeah, bitch. One. Submit for judgment. เฮ้ยไม่อยากเกาะโนเอลผมแม่งแข็งกว่าเกาะไอ้ตรงหลีเมื่อกี้อีกแต่แค่มันอยู่แต่แค่ระยะเวลามันสั้นกว่าแล้วก็ฮิวแรงด้วยตีทีนึงก็ฮิว1,000อ่ะมาสิมาสู้สิเดี๋ยวมันจะอยู่ตรงกลางเสมอใช่ไหมโอเคเก็บคาร์เดเซนไปเรื่อยๆไฮโดรวายโอ้ไม่ไหวแล้วนะ Today, you witness your reckoning. เดี๋ยวปัตตาทีมหลักมาเลยดิจริงด้วยว่ะคือหลังเปลี่ยนเดี๋ยวโอ้อุ้ยมันยังตีแรงไม่เท่าชายอ่ะโอเคแฮงเอาท์ของโนเอลคือน่ารักเจ๋งมันเลือดน่าจะประมาณสัก200,000นะผมว่าทำไมมันตีเบาอย่างว่าเมื่อกี้โคตรแย่ไม่แช่แข็งไปอย่างน้อยก็ช้าลงหน่อยเถอะขอร้อง Shifting sands know not the mountain's permanence. Fisher! The enraged earth will not absolve you! ชิวๆทั้งชิวๆมีโนเอลบอสตัวนี้ต้องทำเควสจงหลีก่อนเหรอถึงจะตีได้ใช่ต้องตีทรงหลีก่อนถึงจะตีแอชดาฮาได้คุณยังไม่ได้เล่นเหรออย่าเพิ่งหนีสิยังตีได้ไม่เป็นไร
มันก็รีบหนีโถยอ๋อมันหลบอย่างนี้โอเคโอเคโอเคอ่ะโอ้ใจเย็นๆเฮ้ยติดอ๋อมองไม่เห็นหลุดมาสักทีเบาจังฮิวก่อนนะทำไมมีน้ำมันเป็นไฮโดรไม่ใช่เหรออ๋อมันยังเป็นไฮโดรอยู่มันบอกว่าจะเปลี่ยนเป็นเอ็กโซแต่ว่ามันยังไม่ได้ผสมธาตุใช่ไหมมันผสมไปแล้วสิหรือว่ามันเปลี่ยนกลับมาเป็นไฮโดรอีกรอบวะโอ้แต่กี้แรงนะH5 ก็ไม่เท่าไหร่เนี่ยอีซี่วะ มีโนเอลโคตรโกงเลยจ้าโอ้ขอฮิวหน่อยเรียบร้อยอ๋อเราเดินทะลุได้เนี่ยด้วยว่ะเดี๋ยวไหนขอดูหน่อยได้บิลเลตไหมไม่ได้อะไรก็ไม่รู้โอเคไม่เป็นไรผมยังไม่ปลดเควสจงหลีให้ท่านเลยไม่รู้อ๋อโอเคผมว่าผมต้องปั้นจงหลีก่อนจะตีบอสตัวนี้ได้แหละไม่งั้นตายตัวรัวแน่นอนใช่มันต้องมีโล่แข็งแรงเลยโล่แข็งแรงคืออะไรวะภาษาไทยผมฟังโอเคH5 ตีเป็นที่เรียบร้อยอันนี้อะไรเนี่ยอัปเดตอีกแล้วต่อไปทำแฮงเอาท์เดี๋ยวผมเปิดไกด์แป๊บนึงจะได้ไปถูกเป็นชินโนเอลแฮงเอาท์เหลืออีกประมาณ1 นาทีถึงจะทำไอ้นี้ได้โนเอลเปิดฟอรัมดูมีไหมหรือว่าคนเขายังไม่ได้ทำกันมันเร็วเกินไปแป๊บนึงนะเดี๋ยวเปลี่ยนตี้กันนะเราจะพาโนเอลไปเที่ยวหลีเย่กัน For justice. คือมันเป็น2 ธาตุแล้วมันเป็นเดี๋ยวนะ
หรือมันเป็น2 ธาตุแล้วที่เท้ามันเป็นสีฟ้าใช่ไหมครับผมไม่แน่ใจผมยังตีอันนี้ไม่ได้ยังไม่รู้ข้อมูลเลยครับผมคือมันเปลี่ยนธาตุไปเรื่อยๆไงแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเปลี่ยนกี่ธาตุมั่งเดี๋ยวเควสให้เราไปทำอะไรต่ออ่ะอ๋อนี่ยังไม่ได้เริ่มเควสเลย Noel event อีฮ่าฮ่าได้ละ 30th mate อยู่ไหนเนี่ยอยู่นู่นเอกดตรงเดี๋ยวดูกันนะไคโมผมอยากจบฉากจบเพราะอยากผมอยากส่งฉากจบที่ชอบมากแต่กลัวมันจะสปอยคุณผมก็ไม่เป็นไรนะเพราะผมก็ไม่ได้เปิดดูอยู่แล้วเมื่อไหร่โนเอลจะได้เป็นอัศวินสักทีรอมาเนิ่นนานอีกครึ่งปีครับเอ้ยไม่อย่าไปว่าเขาอย่างนั้นสิเดี๋ยวก็ได้แหละมั้งอีอะนี่มาคุยกันหน่อย A thesis on chivalry. Favonia's bladework fundamentals. So much to learn before the ผมข้ามเลยแล้วกัน Oh, I've been busy. รีบเล่น The exam is drawing nearer and right. Even though it's just that I failed. So no, this is plus there is but on the day of the based on the nights. But it's โอ้ just ครึ่งปี I planned my เดี๋ยว coffee if I feel sleepy. ครึ่งปีจริงๆด้วยว่ะ No. โอ้ทำโอ้ I apologize. But in the end, you mean, but where else? Or perhaps I could even make some muffins. A trip to maybe you're right. Maybe this พาไปหาทรงหลีน่าจะเวิร์กใช่ Time to act. โอ้ go to the way harbor ไกลนะเนี่ยคือแบบจะพาไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยน้องเมย์ที่ไหนโอ้โหไปโคตรไกลI can't. Wow. ใช่เรามาหลีเย่กันแล้ว Shouldn't make. It's probably. And speak back in Mondstadt. My time here. What? โอ้ Huh.
Then เสีย okay. 1 หัวใจเอมหาเสียงหลิง If it isn't the travel. Oh, even a night. Knight of Favonius. But anyway, That. not what you meant? Most first. What? Goodness. Since this is your. If I tone down the spice a little. Oh. The only thing. I pour. Phew. Right. ได้มา1 หัวใจเดี๋ยว Oh, I'm. What surprised? Wow. Oh, it was. Your. But. The soup? Oh, oh, from the kind of weapons made here. Oh, great! It's. Oh. ไปดูอาวุธกันต่อ Wow. Oh, I wonder how Favonius' blade work. Yes. Hey! You must. Honorary Knight of a. But let's not get ahead of ourselves. เสียอีก 1 หัวใจแก You. Wow. Be patient. Besides. You must. As sure. Wait. Oh, children and when I was. Yes. อยู่ไหนเนี่ย Third round knockout Time to act. โอ้แหลกตายละอยู่ไหนนะอ๋อโอ้ยแค่นิดเดียว Oh, you must be looking at your outfit. You must be an. Pardon my direct. Oh, hold on. I am not. Oh, now that is as you can. When I saw that. However, I do. But I. Honorary. Although I should always lend a hand to any. All I'm asking. Well. พาโนเอลมาเที่ยวที่หลีอยู่ไหนเนี่ยชื่อเควสอะไร A nightly journey to Lear โอเคI heard earlier from the Millilith that some hilly churls have been wreaking havoc in the countryside. จริงเหรอ Let's head over there. This looks not necessary. Cleaning up, but the hilly. Okay. Cleaning up a camp. I guess I do this kind of thing all the time. มันเอาโนเอลของผมนะหรือว่าของใครเดี๋ยวนี่มันไม่น่าใช่เพอร์โฟเนียสเกรทซอสนะคุณว่าไหม อุ้ยโอ้ยทำไมโนเอลเขาเน้นเลือดจังวะเจ๊Energy Recharge ด้วยเฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นนะ ผมไม่ได้ตั้งใจกดนะ อย่านะ อ้าวเกม เรียบร้อยผมไม่เผลอกดปิดเกมทำไงดีวะเนี่ย เกม
เอ้ยอ้าวคุณทำอะไรเหรอไว้ไปตอบแชทตัวเดียวเอง ผมเผลอกดปิดเกม นี่เป็นไงล่ะ ดูสิเนี่ย ไม่ธรรมดา เออ้าวทำไมมันไม่ขึ้นเนาะอ่ะขึ้นละขึ้นละโอ้ย ว้าตายละ ผมต้องไปทำยังไงวะเนี่ยไม่เข้าใจ ไม่เป็นไรมาใหม่ เอ๊ะน่าจะโหลดไม่นานนะนานอยู่นะ มาแล้วมาแล้ว กลับมาละบั๊กเฉย ไม่ใช่บั๊กสิ ผมเผลอไปกดปิดเกม This looks to be the place. Oh, Not necessarily. cleaning up, but the hilly. Okay. Oh, you're มา cleaning up a camp. I guess I do this kind of thing all the time. So it should be okay to include. Wonderful. I'll call this one the Indomitable Sword of Favonius. I'll catch up. ขุดแร่หน่อยแล้วกัน I must leave no stone unturned. คุณได้ฉากจบที่ผมชอบแน่ๆเลยเอาแต่ละ ผมยังไม่ทันได้เล่นเลยคุณใจเย็นกันนะใจเย็นใจเย็น Oh no! The hilly churls are back! Mr. Tian, please, be careful! ไม่เป็นไรไม่ว่าใครจะมาโนเอลผมก็จะฆ่าทิ้งให้หมด นี่เป็นไงล่ะ วันนี้ผมกดพวกมั่วนะเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันคืออะไร That's right. Some sort of. Okay. If it's all the same to you, yes, I should. โอเคออฟดีไวซ์เอาของหายากเหมือนกันนะเนี่ย Oh. Embellish it? Of course. Oh, and if. Oh, why don't we go back to. อยู่ไหนเนี่ย Oh
with a roar like thunder. Iron clashed with such, but not so ไม่ขี้ moments เกียจ of ฟัง the night. But she was one. Oh no, this won't do. I must. This is that is. Honesty. Hey, would you look at that? Huh? Oh. And so, a legend. แหมเราเรื่องแบบนี้แฮะเซฟโนเอลผมกดเซฟ ใช่ไหมใช่ฉากจบที่คุณบอกไหมอาจาโอ้ผมต้องทำให้ครบ6 อันเลยเหรอแต่ละน่ะยะที่ตรงไหนนะไปดูอาวุธWow. I wonder how Favonia's blade works. Yes. Hey! Huh? Huh. You must be Honorary Knight of but let's not get ahead of her. The cat is You. Wow. Be patient. Besides, You. Huh. As surely as. Wait. Oh, children and when I was little. แล้วเรื่องกดอันไหนอ่ะให้กดอันบนให้หมดใช่ไหมโอเค While the Millilith stands guard? Yes, must be. Oh, sorry. I see. Allow me to introduce myself first. And I am no weapon. Understood. Oh, it's no. Well, according to the. That's why. I'm sorry. An honored guest. I feel a. Wait. So, as well as Storm Terror, you defeated an ancient. Then I am truly honored. Please excuse me while I catch up with my comrades stationed at Stonegate. Let's rendezvous. No, my sword. โอ้ตายละ อยู่ตรงนี้อีกแล้ว ผมกำลังสุ่มหาคำตอบของฉากที่ผมอ่านไม่ทันแป๊บนึงนะผมกำลังสุ่มหาคำตอบของฉากที่ผมกำลังทำอยู่ ถ้าท่านตอบไม่ได้อย่าถามผมนะอ๋อถามผมได้นะโอเคคือจะบอกว่ามันก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะผมมานี่ไงดูจากในวิกิเลยคือมันบอกมาเลยว่าต้องตอบอะไรถึงจะได้อะไรอันนี้ต้องไปอันนี้ต่อดีนะมี1 พวงไม่งั้นคงลำบาก
while the miller, in case any of, as I said earlier. Oh, If that's the case, then I will meet up. ตาดา what do you? Yes, as expected, but I still want, as you wish. ตาดาทำไมมันยาวจัง They're coming already. Oh, please leave them alone. Do I have what it takes? โอ้พวกนี้กระจอก wasn't done. I wasn't done. เจอพลังแห่งโนเอลของผมเข้าไป I did it. I know. Thank you. We've double-checked the numbers against the ins. Oh, You're to be of help. you are too with the skill. Sadly, It's getting late. goodbye, Mr. Oh, a real. Oh, is it really time to go back already? Apologies, but could you? I still. นี่ตอนแรกผมอยากได้ยันเผยซีฟิกแต่ตอนนี้ผมยันเผยตัวเดียวก็พอแล้ว ยังไม่ได้อีกเหรอ ยังไม่ได้ยันเผยอีกเหรอคุณ ก็แล้วนะ คุณต้องเติมแล้วนะ This is the place. That's right. Would you care to join me for some tea? Both the taste, when I read about, but it seems the desire to protect. Yes, I know. But still, the day that. นี่เรียบร้อย อ้าว กดเซฟไม่ทัน โอ้ตายละ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คือมันเกลือเกินอ่ะคุณม่วง2 รอบก็ได้ตัวถ้าได้ตัวหนึ่งก็เหมือนทุกหวยคุณผมม่วง4 รอบ ได้โรซาเลียหมดเลย โอเค อันนี้ต้องไปไหนเนี่ยตายละ ผมต้องเริ่มจากตอนแรกเลยเนี่ย โอ้ชิเมนโอเค เป็น achievement ใหม่ทั้งนั้นเลยเฮ้ยขาดแค่นิดเดียวเองไปเปิดสักกล่อง2 กล่องได้ไหม We should look for a new investment. Mora doesn't grow on เอ trees. มีอะไรที่มันให้โมล่าผมบ้างไหมนอกจากเปิดกล่องอ่ะผมขี้เกียจเลยค่ะเปิดแต่กี้ผมพูดว่าโมล่าใช่ไหมผมหมายถึงไทโมตายละ Give up. มันยังมีอีกมากมายที่ผมยังไม่ได้เปิด คุณอย่าแจกความเกลือของคุณก็แล้วกัน เฮ้ยพูดงี้ไม่ได้ อย่างนี้คุณก็ต้องรับแบกความเกลือของผมไปหน่อยหนึ่งนะดิโอ้อยู่ข้างล่างไว้ก่อนเนี่ยจริงๆด้วย
ต้องการกล่อง Exclusive สัก1 กล่อง มันจะให้2 ไพโมพอดีแถวนี้มีไหมเนี่ย ไม่มีเลย อะไรวะ ไม่เหลืออะไรเลยแล้วตรงนี้ล่ะเฮ้ยเดี๋ยวตรงนั้นเนี่ยนะโอ้เฮ้ยมีเจียววิชาแพชลิงอยู่ตัวหนึ่งฆ่าดีไหมฆ่าแล้วกัน Rain outlines her. A touch of frost. Submit. Ignore my sword. Body and mind. Give up. One with my blade. It's nothing. ไม่ผมตีเบาโคตรเบาเกินเหตุ โอเค2 ไพโม เปิดได้ยัง มาคุณ6 โล มาเปิดกันดีกว่า ผมไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย หมดเกลี้ยง เฮ้ย มาเปิดกันดีกว่า6 โลเหรอ 6 โล เปิดเลยเกลือ1ผมจดไว้กันเกลือ1เกลือตัวต่อไปโนเอลนะโนเอลน่าจะรักกันนะใช่โนเอลรักผมมากเกลือต่อไปเฮ้ยม่วงเดลน่าก็ได้อยู่ได้ผมไม่ได้เกลียดเดลน่าอะไรขนาดนั้นแต่เอาตัวอื่นมาก็ดีนะเกลืออีก1แป๊บนึงนะ1โอเคเกลือเม็ดถัดไปเกลืออันนี้ก็จะเป็น52แล้วเนาะ52โอเคเกลืออีก1 เม็ดก็เกลือเหมือนเดิมก็จะเป็น63โอเคเกลือถ้าบวกกันจะได้เท่าไหร่วะเนี่ย43แล้วก็โอไลท์3มี44 W 82
TVN สปอนเซอร์ผมก็ได้นะ ถ้าคุณอยากคุณสามารถสปอนเซอร์ได้เบอร์โทรอะไรอยู่บนหน้าจอ กดชั่วระบบใหม่เซเลน่าทีพอร์ตแล้วก็นี่เดโอน่าไดโอน่าอยู่ไหนวะไดโอน่า42โอเคเรียบร้อยโอเคมีอะไรอีกเนี่ยหมดไปแล้วเกลือวันนี้โอ้ขึ้นมา900แล้วแต่ยังเสียดายว่าใช้อะไรไม่ได้ซื้อนี้ดีไหมเนี่ยมันไม่น่าจะดีหรอกนะอันนี้ก็น่าซื้ออยู่ผมว่าเฮ้ย1,000 อันน่าคุ้มอยู่นะเดี๋ยวรอมันรีก่อนเดี๋ยวค่อยซื้อไม่ต้องรีบอ้าวเดี๋ยวหน้าผม44แล้วแหละกากเลือดกากเกลือเดี๋ยวผมว่านะก่อนที่ผมจะไปตีไอเนี่ยไม่ใช่ไม่ไปตีสิไปเล่นเควสโนเอลเดี๋ยวผมไปตีพวกบอสรายสัปดาห์ให้หมดเลยค่ะมีอะไรกว่ามีชายผมเหลือหมาป่ามีใครจะมาหมาป่าได้ไหมเดี๋ยวต้องลองไปตัดต้นไม้มีต้นไม้แถวนี้ไหมเนี่ยต้นนี้ได้ไหมเฮ้ยได้อ๋อมันจะดับมาแค่3 อันใช่ไหมผมนึกว่าแบบนั่งฟาร์มแล้ว AFK อะไรแบบนี้ถ้าอย่างนั้นก็น่าจะดีเกินไปอ๋อสรุปว่าฟาร์มอย่างนี้โอเคได้ละถ้าฟาร์มต้นใหญ่ล่ะได้ไหมคือมันฟาร์มได้เฉพาะหินใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ต้นไม้หินมันไม่ได้นะต้นไม้ใหญ่ฟาร์มไม่ได้โอเควาร์ปไปเลยดีกว่าขี้เกียจปีนไม่เป็นไรโลกนี้กว้างใหญ่ต้นไม้มีเพียบเลซินหมดแล้วครับพรุ่งนี้แล้วกันโอเค งั้นเดี๋ยวผมปีนกันได้ส่วนธรรมดาหรือส่วนมีหนามนะครับผมไม่รู้มันเขียนว่าพายนูดผมไม่ได้ใช้ภาษาไทย This opportunity is quite hard to come by. ใช่หูฟัง Amuse me. Surrender is a valid option. I promise I'll be gentle. How unbecoming. Passable left. Give up. You've made some progress. อ้าวตายได้ไงเนี่ย Taking more serious. โอ้แย่จังตายได้ไงเนี่ยแอบอู้งานตายคืออู้งานAll you do is run. Your life is mine. โอ้ You wait.
คำนี้ไม่ดีนะ I เอ้า am outplayed. ดังนั้นลืมหลบForth, my blade, spirit blade, the scourge of evil. ไม่เป็นไรตายไม่เป็นไรผมไม่ชิว No use hiding back there. ๆขอแค่อย่าให้เมนทีเพตายแค่นั้นแหละตัวอื่นตายผมชิวๆเฮ้ยตีอย่างนี้ไม่ดีนะชายจะทำอะไรจะทำอะไรโอเคไม่ได้อะไรน่าสนใจเลย BP เหรอตัวขอดูนะ BP แจ๋วเรซินมันบอกให้เราใช้เรซินโอเคได้งั้นเราจะใช้เรซินมาตีหมากันไหมหมาผมน่าจะเอาทีมหลักไปตีได้จะได้ไม่ยากแค่ฮิวพอเอาแค่ชุบพอยังไม่ต้องฮิวฮิวก็ได้ได้ละโอ้เดี๋ยวผมต้องไปเก็บไอ้นี่แล้วดิไอ้เวอร์รี่อ่ะแต่มันไม่น่าจะเก็บยากหรอกเพราะเดี๋ยวมันต้องเอาไปทำสีเหลืองเก็บสัก300-400 อันงั้นน่าจะพอละทุกสีเลยเก็บไว้สัก500 อันน่าจะพอตอนนี้วูฟุกก็มีประโยชน์สำหรับผมละเก็บไว้สักหน่อยก็ได้ผ่านก็เก็บไม่ผ่านก็ไม่เก็บประมาณนั้นแหมแล้วฝนมาตกตอนนี้ใช่ด้วยเดี๋ยวเลยโอ้
ผลหาย ว้าว เนี่ยคุณเห็นไอ้นี่ผมปะไอ้หลอดสเตมิน่า ทำไมมันเป็นอย่างนั้น Delve into destiny. นี่ธนูคอมเปาขัดสี่โกงโกงแต่ผมยิงไม่โดนเลย Oz, reveal thyself. อ้ายโดนติดสโลว์แย่แล้วแย่แล้ว ตีโคตรช้าสุดเตมิน่าก็หายหมดหลบไม่ทันมันไม่มีฮิวด้วยแจ๋ว We go. Calm weather. เฮ้ยเดี๋ยวผมไม่ได้เห็นหน้านี้มาสักพักแล้วนะ Your eyes can lie to you. คุณไม่เคยเห็นหน้านี้ไหมผมไม่ได้เห็นหน้านี้มาประมาณ2-3 เดือนแล้ว2 เดือนกว่าคืออะไรเนี่ยผมรวยอาร์ติแฟกต์ขนาดนั้นเลยเหรอไม่ได้ดูเลย เล่นอย่างเดียวไม่ได้ดูเลยตายละที่ว่าไปผมก็มีเวล20เยอะอยู่แล้วเนี่ยไม่เป็นไรในเมื่อมีของแล้วอัพสักหน่อยก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะใช่ไหมแต่อาร์ติแฟกต์พวกนี้มันไม่ดีอะสิแบบเน่าอ่ะคิดว่าไหมแต่สแตทอันนี้ก็โอเคนะอันนี้เน้นคลิกไว้ก่อนอาร์ติแฟกต์เต็มเหรอครับใช่ครับอาร์ติแฟกต์เต็มอันนี้ก็น่าบวกอยู่นะแต่ขออย่างเดียวอย่าให้ทุกอย่างมันไปลงที่defense เปอร์เซ็นต์ไม่งั้นมันจะไม่ดีเลยสักนิดโอ้ยคูณ2อีกแล้วโดยเฉพาะ1 ดาวเนี่ยมีเยอะมากเลย defense 8โอ้
เอาสักบวก12ก่อนก็พอไม่ต้องรีบผมจะไม่มีเงินอัพสิไม่ใช่เลยหรอกดีเฟนส์แฟตอีกแล้วโอเคย่อยไม่ควรค่าแต่การใช้ต่อย่อยจับย่อยทันทีกล้วยน้ำโอเคอันนี้ควรค่าแต่การอัพไอขนนกเมื่อกี้ย่อยครับย่อยเล็บ2 อันเลยใช่มันไม่ดีไงจับย่อยจับย่อยผมจะไม่ปล่อยให้มันมีชีวิตต่อโอ้ยเงินจะหมดแล้ว Energy Recharge โอเคใช้ได้ใช้ได้ถือว่าต้องการคูณ2ซะด้วยคูณ2แล้วอะไรอ่ะattack percent ใช้ได้ใช้ได้โอเคattack นี้ปั้นนะปั้นเอาสักบวก16 1 ดาวผมยังไม่หมดเลยเนี่ยโคตรเยอะเงินจะหมดเอาอะattack ไม่หมดโอเคครับไม่มันเลยไม่มันเลยอะไรคุณอะไรครับคุณดิสนี่คุณattack ผมเต็ม ต้องมานั่งย่อยattackอะเอ้ยถึง2 ดาวแล้วตั้งนานกว่าจะถึง2 ดาวเงินผมจะหมดก่อนattackนะสิคิดดูแล้วกันละคุณดูสิจะได้อะไรเฮ้ย attack เปอร์เซ็นต์ใช้ได้ใช้ได้ควรค่าแต่การอัพมากเอาสัก16เลยแล้วกันเริ่มติดลมบนละเริ่มติดละเริ่มติดละโอกาสที่จะเป็นซับเป็นไอซับดีๆนี่คือ2 ใน 3แล้วเนี่ยอัพอะไรดีๆหน่อยเถอะขอร้อง โอ้ยเงินจะหมดแล้วว่า attack เปอร์เซ็นต์ใช้ได้ใช้ได้ตังค์หมดก่อนแน่นอนครับใช่ คุณดูสิเฮ้ยคูณ5แจ๋วแจ๋วแจ๋วคูณ2ขอคูณ5อีกสักรอบได้ไหมคูณ5คูณ5มาถึง3 ดาวแล้วจะพอไหมเนี่ยไม่พอไม่พอ นี่ผมมีวิธีอีก1 วิธีเดี๋ยวผมจะบอกคุณว่าต้องทำยังไงเงินไม่พอattackหมดก่อนนี่ได้มาอีก 9,000 ซึ่งแม่งโคตรไร้ประโยชน์เลยattackหมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยหมดไป400 อันนี่บวกมานิดเดียวเองหมดไปตั้ง400 อันเยอะนั่นแหละโอเคได้มาอีก10,000เฮ้ยattack 4 อันใช้ได้เลย attack 4 อัน attack เปอร์เซ็นต์4 อันสวยใช่ใช่ขายดีแฟกผมก็จะบอกให้คุณไปขายดีแฟกนี่แหละ อันนี้มันเป็นฟรีสไตล์ไงไออาร์ติแฟกต์ช่องเนี้ยเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันมีอะไรดีกว่านี้อีกไหมนาฬิกาโนเบลสอะไรอย่างนี้
อันนี้ Art of Death Art of the Death เหรอเซตนี้ผมไม่ค่อยจะมีฮะนี่มีอยู่นิดนึงวิเรทไม่สวยอ่ะไม่มีอะไรสวยเลยกิเลส Energy Recharge อันนี้มันเป็น Elemental Series อะสิไม่มีอะไรสวยเลยสิ่งชิลผมเอากิเลสดีไหมหรือเอาอะไรดีดาเมจน้ำ60%น่าคิดผมว่าผมควรเอาไปอัพดาบก่อนดีกว่านะอันนี้น่าจะดีกว่าหมดแบบไม่เหลืออะไรละ ถ้าอย่างนั้นก็ปล่อยไว้แค่นี้กัน0 กับ 13เอาไทม์โลของผมนะเนี่ยผมไม่เคยตกต่ำขนาดนี้มาก่อน เดี๋ยวผมส่งให้คุณโมดูก่อนโอ้ยไม่เหลือเลยก็แต่อันนี้มันใช้ยังไงอ่ะconsumable อ่ะแล้วมันใช้ยังไงเราเนี่ยผมเห็นตังคุณนี่คือผมรับไม่ได้ เหลือ13ไม่เหลือแล้ว เดี๋ยวไปทำไอ้นี่กันของโนเอลนี่หมดเกลี้ยงไม่เหลือเลยแตกสลายไว้ในพริบตาลองไปโต๊ะคราฟดูท่านโต๊ะคราฟใช่ไหมโอเคได้เดี๋ยวผมขอรับเควสแฮงเอาท์ก่อนคือมันอัดให้เป็นอันใหญ่ได้ใช่ไหมถ้ามันเป็นอย่างนั้นผมก็ไม่ค่อยอยากได้หรอกเพราะว่าเหลืออันเล็กไว้อะดีละมันเท่ากันอันเล็กกับอันใหญ่มันให้ค่าเท่ากันนี่แหละข้อเสียของเกมนี้คืออันใหญ่มันไม่ได้ให้โบนัสอ่ะมันเท่ากันโนเอลเหรอ A thesis on chivalry. So much to learn before the I don't. I've been busy preparing. The exam is drawing nearer and nearer. Right. Even though it's just that I failed several study. This is my plus there is but on the day of the based on the nights. But it's just even though there is I've planned my well, there's always coffee if I feel sleep. No, it won't. Did I get to work? No. I apologize. But in the end. Oh. Whenever I imagine myself passing the what? The knight that I want to be someday. An outright, I'm sure it, but my if I were to use Baron Bunny to lure the enemy away and protect my fellow knight, making the stuff, it's just that, so, let's start. ผมก็ต้องใช้สมองคิดดีเรื่องทำยังไงจะทำฉากสุดท้ายยังไงดีคุณเหลือฉากเดียวเหรอ
คุณน้องลองเลือกอะไรที่คุณยังไม่เคยเลือกมาก่อน Yes, this should be plenty of โอ้ mulberries. Oh, กดผิด pyro slimes. Perfect. They can provide us with another ingredient we need. แรงขึ้นมากเลย Rain outlines your โอ้หลัก 2,000 ละตอนแรกยังอยู่หลักร้อยอยู่เลยแจ๋ว One with my blade. body and mind. แต่อันนี้ก็ยังเบาอยู่เหมือนเดิมสุดยอด Don't waste my time. Pyro slime, good. Through far from it, there should be. กดผิดอีกอะจะกด V ไปกด B ตลอดเลยไหนเขาดูบาลอนบนนี่หน่อย The Hilichurls เฮ้ are ย coming เหมือน back. เป๊ะ Let's see if the Baron Bunny gets their attention. ไม่เลยสัก What's นิด going on? They're completely ignoring the Baron Bunny. They're coming this way. Watch out. ฮ่าฮ่าเขาต้องทำยังไงให้มันเต้นวะ No, my sword. See? มาในเมื่อมาอยู่กองกันแล้วตูมโอ้อะไรวะไม่ตายกันหมดอะเจ้า Touch of frost. Give up. No, my sword. กดได้ฆ่าสิตุ้มเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้ Oh, it neither attracted their attention. I suppose maybe but every time whenever I remember. โอเคครับครบแล้วแจ๋ว Captain Kaya has. I simply wouldn't know where to. Oh, well, I suppose that's pretty small. All right. ไปที่ Angel Chair อยู่ตรงนี้ยินดีด้วยคุณทำครบแล้วผมยังทำไม่ครบเลยเพิ่งได้แค่2 อันเองWhen I was adventuring in the Ashen Sea. Oh, it's the honor. Oh, no need. I wanted to add. Troublemakers? Oh, It's that guy. Look how he's. yeah. อันนี้น่าจะเป็น As a matter, but I am ไอ busy. อันสุดท้ายฉากจบสุดท้ายตามที่ผมดูมาผมกดมั่วมาเนี่ย Surely that. ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคืออะไร Oh, that should put it. Well, it appears that Captain Kaya. But I just need to. ปากคุยเต็มไปหมดเลยExcuse me, Payne. Here is. What? This street? Mr. Payne, are you all right? Let me think. This. One must start. Ooh. Mr. Oh, what's this? Ooh. Oh. Mr. Payne? How can this drinking like this is disastrous? If the second.
watch โอ้ out. โห I must clear everything away quickly so that we can serve more customers. เจ็ด Ooh, เก้ so many stains. Once the tables are clear, they'll need to be washed. We're almost done. Finally, all clear. Let's go check in with Charles. โอ้โห Mr. Charles, is there anything? Wow. Okay. Phew. But at least it's over now. Well done, T. No. What? Oh, my. I've been a bartender here for. I can only. I'm quite sure that. Customers don't often custom. You may not have. It seems this. Anyway. Wow. I'm so. Yes. It looks like I was still able to help. Yes. Thank you. Ahem. However, drinking to make merry is all well and good, but passing out drunk in my tavern? That's a pain. เรียบร้อย เปิดไปอีกหนึ่งต่อไปงั้นเหรอ Yes. This should be plenty of bowberries. Oh, pyro slimes. Perfect. They can provide us with another ingredient we need. Body and mouth. It's nothing. Pyro slime condensate? Good. Baron Bunny. Ooh. Through? Far from it. I know there should. Yeah. The hilly trolls are coming back. Let's see if the Baron Bunny gets their attention. What's going on? They're completely ignoring the Baron Bunny. They're coming his way. Watch out! It's no. Time to act. No, my sword. I must leave no stone unturned. Swift and merciful. เรียบร้อย อันนี้เปลี่ยนตรงที่ให้ตอบว่าเป็นจีน ไม่ใช่เฮีย Maybe I'm not yet, but every time I've looked, whenever I จีน mastered the thought of becoming a knight. You think so? But where to start? แล้วก็ตอบอะไรก็ได้มั่ว I still don't. Okay. ๆ
I'm sorry if you're out of a. Thanks. All right. Miss Marjorie. Oh, no, I was but then I've asked around, but no one seems anything like in the past. May I ask? Oh, the wooden. Oh no, Master Jean's Miss March. I may not be as efficient as Master. Oh, as well as. So, I'm missing. As for other. But the street is. Oh, the sound went as soon as it came. Honorary knight. Rain outlines of. เอ Huh? Hmm. ไหนๆก็มาแล้วตัดใหม่แล้วกันตัดต้นไม้ทำลายป่าเป็นไงล่ะมันให้หาอะไรเนี่ยคุณยันเฟยรู้ไหมว่าอันนี้เขาให้หาอะไรนี่ใช่ไหมไม่ใช่เขาให้หาอะไรทั้งเอานี้แจกเพชรเยอะเหมือนกันอยู่เนี่ยแจกเหมือนรอบที่แล้วแหละแต่อันนี้เขาให้หาอะไรอ่ะคุณอันนี้ช่วยบอกผมหน่อยต้องคุยกับกอร์ลี่เหรอไม่ใช่ใช่เดี๋ยว Excuse me, Marjorie's. I believe it sounds so. Oh, I've seen it. Finally, we have. You're welcome. นี่ไงโอ้ปีนบ้านอีกแล้วอ๋อตรงนี้ขึ้นได้ไม่เป็นไรผมได้ละNo, it doesn't seem to be here. Oh, I don't think it's here. Dạ tốt. Ồ. Không được này. We found it! This must be Miss Marjorie's missing monocle. Yeah. Let's take it back to her right away. I hope we haven't kept her waiting too long. Miss Marjorie? Wow, you were so quick. Sure. After all, thanks to you. No, I can. Noelle. No, I will continue. I'm sure. Thanks again. The kind of night. Oh, yes. I've never did, but it doesn't matter. I do these things
Not be yes. Then one day. ผมกำลังงงอยู่ว่าอะไรเพราะช่วงเวลา3 ทุ่มคือมีมึนขั้นสุดอ๋อผมก็ไม่รู้ครับอันนี้เปล่าช่วงง่วงมันเป็นเวลานอนของร่างกายประมาณนั้นโอเคเสร็จไปอีก1ไหนดูสิเกือบหมดละอีกนิดนึงA thesis on chivalry. So much to learn before the Oh, I've been busy. The exam is drawing nearer and nearer. But right, even though it's just that I failed several times. No, this is my. Plus, there is. But on the day of the based on the night schedule, I think it should be half a year from now. But it's just, even though I've planned my. Well, there's always coffee if I feel sleepy. No, it won't. I've made sure to allocate time. Did I get to work? No. I apologize for letting you see me in such bad shape. I'm okay now. But in the end. Oh. Okay, whenever I. Take some more exams. It's true, but if I can simulate the atmosphere of an exam, but where would I even go to take one? The adventure, well.ใกล้จะหมดแล้วเหลือแค่นิดเดียวเท่านั้นTime to act. Ad Astra Abyssosk. You wish to take an exam? Please wait while. Sorry, Miss. Oh. No, right now. I see. Our exam. However, as it happens, indeed. You can ask. We don't yet know what's. It sounds as if I'll have a good chance. Yes, let. เขาอยู่ไหนเนี่ยที่นู่นอยู่นอกกำแพงเนาะไม่อยู่ในกำแพงเฮ้ยแซลลี่เนี่ย Hunt down 3 boys. Oh. Hello, Mr. But. That sounds. Yes, a few. Anyway. Then I am there. Oh? Yes. Excellent. First, if the traveler is willing. Indeed, you only need to pass 2 out of.
A true. I will ask question one. Tell me, which of the following local specialties 3 ชามเร็ว3แล้วโอเคอุ้ยเก่งมากเก่งมากเก่งมาก On to question. There is a famous adventurer who, thanks to the Learning from it regarding เก่ง this มากครับ adventure. เก่งมากโรนัล That's it. correct. แล้ว Last ก็ question. มารินเจบารี Correct. Never mind. But now. เอ Time to act. Body and mind. Time to act. Okay. Ready and willing. Staying wet. That's what. Firstly. Secondly. Thirdly. So ได้อีก1 โรอุ้ยแจ๋วสเต็ก Stay. Okay then. We can always change. ก็ผมมีอยู่แล้วอ่ะขี้เกียจ Oh, you're ready to go? ขี้เกียจทำอาหารอ่ะเนี่ยมีเป็นร้านเลยสเต็ก Stay simple. Really? If you like it so much, I can. In any case, go get your. โอ้เทียบเลย And a radish veggie soup. คุณจะได้ไหมยันเผยอีก1 โลผมเป็นกำลังใจให้คุณนะอีก1 โลชนะเอโอปีนเขาแยะอะไรวะ Add. Please. Begin. Good. Ferocious. This is. I will be. Okay. Factory Guard คอมผมไปเป็นที่เรียบร้อยกำครับกำตายละทำไงดีเนี่ยคอมเน่าเดี๋ยวลุกขึ้นมาสิ Don't waste my time. A touch of frost. No, my sword. เรียบร้อย Honorary knight. I did not in time. I know that it's not this somehow. It must be because you are here. Thank you. On the day of the real exam, if and I great. Cyrus เพื่อนเฟรมกลายเป็นดาบ3 ดาวครับ เฮ้ยเดี๋ยวคุณก็ได้มันแบนเนอร์นี้อยู่ตั้งนานตู้นี้อยู่อีกตั้ง20 วันเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะสั้นๆอย่างนี้20 วันนี่ถือว่าสั้นนะ But yes. Hey. Where did I go? Oh. I do. If I don't, it seems I will head back. Well. I see. How can I? ไง
เดี๋ยวผมว่าผมทำแฮงเอาท์ของโนเอลเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปตัดต้นไม้อีกสักหน่อย แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งวันนี้สตรีมสัก6 ชั่วโมงครึ่งก็พออีกสักชั่วโมงนึงเดี๋ยวผมน่าจะไปแล้วล่ะมันไม่มีอะไรให้ทำจริงๆอ่ะคอมผมฉลาดมากเลยพอรู้ว่ามันก็รีให้อัตโนมัติพอมันก็รีให้อัตโนมัติสุดยอดครับ หรือว่ามันรีแล้วนี่คอมผมคุณอีกคือแม่งปิดไม่ได้พอกดปิดแล้วแม่งเปิดมาเอง Mustn't fall. Oh, I've summer getting to know mom, and then there's oh, and also the only thing is, but what if I neglect? ไอ้นี่หมั่นไส้เหรอตีไม่ได้อะ ตูมโอเคถึงอันสุดท้ายแองเอาท์สุดท้ายทำไมผมไม่ได้ยันเบิร์ดปีนะเฮ้ยผมก็ยังไม่ได้คุณอย่าเพิ่งรู้สึกไม่ดีนะผมก็ยังไม่ได้โอเคอันนี้ให้ตอบคำถามให้ถูกทั้งหมดซึ่งก็จะเป็นวินวิลแอสเตอร์โรนัลแล้วก็มาริจาวารี3 คำถามโอ้ไม่อยากคุยกับสแตนลีย์ออกไปไม่ใช่นิมลอสโอ้ยคนเยอะเกินไปละไปรับสิ Hunt down 3 board. Oh, it's. Hello, Mr. Sai. No, but That sounds. Yes, a few. Anyway. Then I am Oh? Yes. Excellent. First, if the traveler is willing. Indeed, you only need to pass 2. Add. A true. I will ask question. Tell me. When you ask her. That's it, Mr. Cyrus. Go on to question. There is thanks to the Learning from it regarding this. Ronald. That's it. Correct. Last question. All the. But it's a fight. But now. แล้วก็ไปทำสเต็กจริงๆไม่ได้ทำหรอกเอาสเต็กไปให้เลยไม่ต้องทำOkay. Ready and willing. Staying wet. That's why. Firstly. Secondly. Thirdly. So go ahead. Honorary. Stay. Okay then. We can always. Oh, you're ready to go? เขาไปถามคนในดิสว่าแบบว่าการน้ำชาแต่ละคนเลเวลเท่าไหร่แล้วผมว่าน่าจะเวลเยอะกันมากอะเพราะว่าคนในดิสแม่งเล่นเก่งกันทุกคนสุดยอดทั้งนั้นเดี๋ยวผมทำอันนี้ก่อนโดยเฉพาะในดิสผมอะคนแม่งสุดยอดอย่างนั้นไวรัสอยู่นี่เดี๋ยวรอสเตมิน่าแป๊บ
bad at. Please. Good. Ferocious. This I will be. Okay.ผมต้องไปสู้กับลุนกับ Someone. Let me read you. Rain outlines your fate. Higher, can't I find?เรียบร้อย Honorary knight. I did not entire. I know that is, but not this. Somehow, it must be because you are here with me. Thank you. On the day of the real exam. Great. จบแล้วเควสแฮงเอาท์ของโนเอลเดี๋ยวผมเริ่มตัดต้นไม้ทำลายป่าแล้วเดี๋ยวจบเควสอันนี้กัน Oh, back on even the. Now, you. Oh well. Without may your day mime. Oh. I'm very. I just want. Oh. What? Just you know. Exam prep. Yes. 4 commissions. Oh, if I'm sorry, Mr. Please. Oh. เรียบร้อย ผมทำของโนเอลเสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวเหลืออีกวัน2 วันเดี๋ยวค่อยมาทำของเดวน่าผมยังไม่ปลดล็อกเรียบร้อยอีก60ไคโม60ไคโมจริงเหรองั้นเดี๋ยวดูนะเหลืออะไรอีกไหมเควสทำไปแล้วแฮงเอาท์ทำแล้วบอสนี่ยังไม่ต้องทำเนาะเดี๋ยวผมต้องไปตีไพโมชาร์ปต่อพรุ่งนี้เรื่อยๆเลยเพราะฉะนั้นช่วงไม่มีอะไรก็เอาทีมออกสำรวจมาตัดต้นไม้ทำลายป่าก่อนเห็นต้นไม้เพียบแล้วอยากตัดให้หมดเลยเดี๋ยวเคลียร์กันนะผมอยากให้มันมีทีมเยอะกว่านี้อ่ะคือแบบทีมมันน้อยไปอ่ะอันนี้Let the wind lead. นี่4 ตัวนี้สำรวจจะว่าไปนี่ก็เวล90หมดแล้วเนี่ยโคตรตันซินเนี่ยนะมีตรงนี้ด้วยเหรอ Let me scribe. Absorption test. Stand clear. Leave it up to me. The more, the merrier.
Shadows of Fate. Animal test over here. Absorption test. เวลาตัดต้นไม้เดี๋ยวนะไปตรงนี้มีอะไรที่เหมือนมันน่าจะจุดไฟได้อยู่เบเนตมาซัมมอนเฮ้ยกล่องอุ้ยไม่ได้เจอกล่องมาเป็นชาติละฟรูดไม่เลย3 อันต้นนู้นกับตัดต้นไม้ทำลายป่าสนุกจริงๆคือตีทีนึงมันได้ไม้อันหนึ่งเลยปะหรือว่ายังไงเป็น100 อันต่อไป600 อันไม่ยาก
ทุกโก้ยดีนะที่ในมอนสเตอร์ต้นไม้มันเยอะอะของหลีเย่แม่งมีแต่เขาตัดยากอะมันไม่ล็อกเป้าให้อะ Stand clear. Absorption test. Animal test 63. มันยากตรงนี้แหละมันไม่ล็อกเป้าให้โอ้ตัวเองฮัลโหลทำไมเน็ตผมหยุดบ่อยอย่างเลยเนี่ยช่วงนี้แต่กี้ผมก็เน็ตหลุดอีกแล้วน่ะอ้าย
อืมป้อนอย่าไม่โอ้ยไพมอนทำไมทำอย่างทำเฮ้ยตายไหมน่ะน่าจะตายแต่ผมว่า โอ้นั่นไง ไพมอนทำพิษอุ้ยตายจะทำยังไงดีวะเนี่ยถ้าระดับใหญ่ตีเป็นไงทำไมยังเป็นไม้แบบเนี้ยผมไม่อยากได้ไม้แบบนี้แล้วมันต้องดูที่สีต้นไม้ใช่ไหม Someone needs assistance. โอเคสีต้นไม้ I'll catch up. เดี๋ยวผมไปซัดหน้ากับไอ้นี่กันอย่าโน Animal test 63. Stand clear. Leave it. Absorption test. Wait, hear me. Animal test 6308. Yeah. Stand clear. Animal test 6308. ซินเชลตัวนั้นน่ะจะมาเป็นตัวสังเวยดีไหมอันนี้สิอันนี้ Stand clear. ดีต้องข้ามครับสวัสดีครับคุณโนบิกิคุงมาตัดต้นไม้ทำลายป่ากันไหมตอนนี้ผมกำลังตัดต้นไม้ทำลายป่าอยู่เลย
ผมกะว่าจะเก็บสักอย่างละ500 อันก็พอละแต่ว่าแถวบอนสแตทมันไม่มีไม้แบบอื่นเลยมีแค่2 แบบเองเสียงดังแสบหูมากเลยครับอุ้ยชิบหายขอโทษครับเดี๋ยวเบาให้แป๊บนึงฮัลโหลฮัลโหลเทสเอาอย่างนี้พอแล้วเนาะผมเบาเสียงตัวเองลงหน่อยละสงสัยผมพูดใกล้ไมค์เกินไปมั้งไม่รู้สิโอเคโอ้ยเท่าไหร่แล้ว200เดี๋ยวเอาสักอย่างละ200ก่อนแล้วกันการน้ำเวลอะไรนะครับเวล1อยู่เลยผมยังไม่ได้อัพเลยคือยังไม่ได้เล่นการน้ำเลยสันคือแค่ตอนนี้มาเก็บของให้การน้ำเฉยๆยังไม่เล่นเลยผมไม่รีบเล่นไปเรื่อยๆมันมีข้อมูลออกมาหรือยังอะว่าไอ้ต้นไม้อะกว่าจะตัดได้อีกรอบอะมันใช้เวลานานแค่ไหนนี่ตัวนี้แอนิเมชั่นใหม่เลยเนี่ย Delved into steady as stone. Stand clear. น่าจะเป็นแอนิเมชั่นใหม่อันนี้ไม่แน่ใจครับว่าดีตอนไหนพรุ่งนี้เช้าลองตัดต้นเดิมนะครับโอเคครับจะบอกให้ตัดผมต้นจะบอกให้ผมไปตัดต้นเดิมมันก็ได้อยู่นะแต่ผมไม่รู้ไงว่าตัดต้นไหนไปแล้วบ้างเพราะผมตัดไปมั่วทั่วหมดเลยคือเห็นต้นไม้ตรงไหนตัดให้หมดอะตอนนี้บางอันก็ตัดไม่ครบเลยตรงมอนสเตอร์นี้มีไม้แค่2 ชนิดเองมันมีไม้ทั้งหมดกี่ชนิดอะคุณพอจะรู้ไหมว่ามันมีต้นไม้ทั้งหมดกี่ชนิดไปเก็บตรงโน้นดีกว่าน่าจะเวิร์กกว่าไล่เก็บไปเรื่อยๆแต่ละต้นถ้าป่าไป
แต่ละต้นถ้าป่านเหรอไปสักพักก็จะตีใหม่ได้ครับ ถ้าผ่านไปสักพักอ๋อจะไม่ได้ว่ามีกี่ชนิดไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปเปิดดูทีหลังคือมันป่าเดียวก็ตีวนได้เรื่อยๆเนาะประมาณนั้นอ๋อเมื่อกี้แครอทธรรมดานึกว่าจะเป็นแครอทอินพอร์เตอร์เดี๋ยว3 อันอีกแล้วกล่องอีกแล้วสินะเบนเน็ตได้มาอีก5 ไพโมเดี๋ยวผิดทีมนี่แหละความโกงของธาตุลมตอนนี้มีไม้7 ชนิดมั้งอ๋อโอเคเดี๋ยววันนี้เก็บสัก3 ชนิดก็พอเฮ้ยนี่มันไม้ชนิดใหม่นี่หว่าผมยังไม่เคยได้ชิวหัวไม้อะไรวะคุณกินฮันนี่วอเตอร์ทำไมเกลือนี่คุณซื้อทุกวันเลยเหรอไม่ธรรมดาคอนเทนต์ตัดต้นไม้ทำลายป่านิววอลเบอร์รี่กันเดินไปเดินมาก็เจอเดี๋ยวถ้าผมเดินไปตรงนู้นก็เจอเหวยนะตอนนี้ไม่อยากเจอก็เจอรอให้เต็มหน้าแป๊บหนึ่งไปเริ่มจากข้างบนก่อนแล้วค่อยลงมาข้างล่างไปมอนออกไปเฮ้ยเยอะเกินแล้วตอนนี้ศัตรูของผมคือไพมอนแม่งเอาผมออกจากเขตตัดต้นไม้ตลอดเลย
ได้เลยทีมนั้นตัดต้นไม้อันสุดท้ายละก่อนอื่นผมจะต้องได้ยันเฉยก่อนขอให้โชคดีครับอย่าลืมกินอันนี้ด้วยโฮลี่วอเตอร์ไดมอนด์อีกแล้วไม่เลยไดมอนด์ทำพิษอะแล้วผมจะไปตัดตรงไหนเลยเนี่ยตรงนี้ก็มีมอนอีกโอ้ Animal test 63, stand clear. Absorption test.เขาเรียกว่า10 ขวดมั้งได้สักตัวนะโอเคขอให้โชคดีครับตัวละขวดเลยบูชาอย่าลืมลงคาถาด้วยเสกลงมนต์ถ้าคุณอยากได้เวนติหรือตัวลมอ่ะคุณต้องเอาควายจะเป็นเครื่องสังเวยแบ็คเคยทำแล้วไอ้คนภาคเสียงของปีเตอร์ในภาษาอังกฤษอ่ะก็เคยทำมาแล้วไม่เสียบทำได้เป็นไงเดี๋ยวว่าล่ะ Stand clear. Animal test 6308. ตัดต้นไม้ทำลายป่าอย่างสนุกสนานต้องเอาหูเต่ามาล่อครับคู่จิ้นมาเฮ้ย1 กวงก็น่าจะดีนะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมจะยิงกำลังโดน AFK อยู่เดี๋ยวไม่ใช่จุ๊บตลอดจุ๊บเฮ้ยเดี๋ยวตัดตรงนี้กันดีกว่าตรงนู้นมันมีมันมีตัวอะไรที่วงสวิงกว้างๆแล้วก็ตีเร็วๆไหมโอเค600อันละไอ้เควสอันต่อไปมันใช้เท่าไหร่อ่ะ1,200เหรอหรือว่า3,6002,000อ๋อโอเค2,000ไม่ยากนิดเดียวพวกนี้นี่เองที่ตะกี้มันยิงผมตายซะ
เคแถวนี้ตัดไปแล้วแป๊บนึงนะครับAssistance. I must leave no stone unturned.
excuse myself a little. Blink! Over here! Blink! Couldn't get me nowhere. นี่วาร์ปเฉยฉีก็ตีเร็วดีนะท่านอ๋อว่ะหมอมาลองดีไหมฉีเหรอ I will bring my notebook. ก็เร็วนะมันวิ่งเร็วมันตีเร็วแต่มันวิ่งช้าไปอีกละผมว่าจีนละดีสุดละท่านบุยนะท่านลาติโนแต่ขอให้หนีไม่กัดตูดครับโอเคครับขอให้โชคดีครับเดี๋ยวผมส่งฮีรีเชลพวกนี้ไปนอนเนี่ยขอโชคดีครับเปลี่ยนกลับเป็นตัวนี้ As you wish. จะว่าไปผมตีไปอันนี้เกือบ500ละเดี๋ยวว่างๆเข้ามาในน้ำชาผมลดเวลาคราฟหน่อยโอเคนะครับแป๊บนึงคือมันยังไงอะครับลดเวลาคราฟผมเข้าใจอธิบายให้ผมฟังหน่อยระบบลดเวลาคราฟอะผมก็เห็นอยู่ว่าถ้ามีแขกเข้ามาเยี่ยมชมมันจะลดเวลาคราฟคือถ้าเข้ามาปุ๊บแล้วมันจะลดไปตลอดเลยหรือว่ายังไงหรือว่าต้องให้แขกไปนั่งแช่อยู่ในนั้นอธิบายหน่อยเดี๋ยวผมเข้าไปให้แล้วมันเข้าไปได้เลยไหมหรือว่าต้องมีใครเข้าต้องให้คุณไปกดอนุญาตเข้าของโคออฟแล้วพวกนี้อธิบายให้ผมฟังหน่อยคุณโทวิกิชาเท่าไหร่ละไหนบอกคุณจะไปนอนขึ้นเงินเฉยบอกว่าจะไปนอนผมขอตัดต้นไม้ทำลายป่าแป๊บนึงโอเคเอาเท่านี้ก่อนคุณยังอยู่ในเกมอยู่ไหมอยู่ไม่ใช่มันต้องให้คุณกดยอมรับด้วยกา3กาเวล3
กำลังนอนไงครับผมแหมนี่มาแล้วอ๋อมันกดอย่างนี้ได้เลยเหรอ เฮ้ยผมไงเดี๋ยวทำไมคุณนั่งแปลกๆวะแปลกดีเฮ้ยคุณว่างมาเยอะแล้วนี่หว่าดีรอบครับดีครับเจอหน้าทีพอร์ตเดี๋ยวคุณไปของผมหน่อยจะได้ดูว่ามันเป็นยังไงไม้ผมยังตัดไม่พอใจเลยอยากจะตัดสักอย่างละ500อะแค่นั้นตอนนี้น่าจะมีแค่เปอร์วูดมั้งที่ครบ500แล้วลองดูกดบี้ขึ้นมาโอเคถึง500แล้วตอนนี้ผมตัดไปโอ้ยยังไม่ถึง1,000เลยมันเข้าไปเนี่ยมันกดวาร์ปได้เนาะโอเคเข้าไปที่แก๊เจ็ตแล้วก็กดวางเดี๋ยวคุณโฮริกิเข้ามาในไอ้กาน้ำชาผมหน่อยผมอยากดูว่ามันจะเป็นยังไงโอ้ค้างถ้าดี Maybe. อ๋อมันทำอย่างนี้หรอกเหรอคิวเต็มมันบอกว่าอย่างนั้นยังไม่มีไม้โอเคถ้าคุณกดให้มันจะเป็นยังไงเอ่ยไม่กดผิด Maybe you're not used to the place at the moment. อ๋อมันจะลดเวลาให้แบบนี้เลยอ๋อโอเคเก็ตแล้วครับขอบคุณครับนี่หล่อเท่โอเคครับขอบคุณมาก เดี๋ยวรอให้มันเปิดอันนู้นผมอยากไปอ่ะถ้ามันมีสะพานไปแสดงว่าไปได้ใช่ไหมตรงนี้มันเข้าได้ไหมคุณเข้าได้คุณเข้าได้ใช่ป่ะอโลฮามันเกิดใกล้เกินไปปะเนี่ยมันนั่งไม่ได้อ่ะคุณเก้าอี้พวกนี้เปล่าว่าใช่ตรงนี้มันใกล้เกินไปเดี๋ยวต้องย้ายมาอีกสักหน่อยมันก็มีแค่นี้แหละครับการน้ำชาผมอ่ะ
ไปดูในบ้านผมปะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปตัดต้นไม้ต่อดีกว่าโอ้แหลกเดี๋ยวผมจะไปตัดต้นไม้แล้วเอ๊ะตรงนี้มันวางของได้ใช่ไหมอ๋อมาเล่นเดอะซิมกัน นี่แหละเดอะซิมถึงแม้มันจะคนละเกมแต่ก็มีความคล้ายคลึงกันมากเอาหินมาวางไว้ข้างๆไม่รู้มาวางทำไมแต่วางแล้วล่ะชอบใช่ไหมเอาหินวางไว้ข้างบ้านนี่มันต้องเอาหินมาวางกระจายมันจะได้ดูแบบเป็นแบบอะไรสักอย่างเลยโอ้เดี๋ยวไว้สักแถวนี้สักอันสองอันพยายามกระจายให้มันดูธรรมชาติก็คือกระจายแบบสุ่มนั่นเองโอเคต้นไม้อันนี้วางไว้นี่เลยแล้วกันชอบ เดี๋ยวรูปทรงมันคุ้นๆนะเดี๋ยวคุณเห็นเหมือนผมไหมรูปทรงมันคุ้นๆนะไม่เอาไม่ดีอย่าหาทำผมว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ควรเอาหินสองอันมาติดไว้ด้วยกันไม่ดีย้ายดีกว่าที่มันแปลกๆนะคุณว่าไหมโอ้ยแหลก
Maybe you're not used to the place at the moment, but once you've materialized enough rooms and furniture through subspace creation, it will feel just like home. สร้างบ้านชิลมากไม้จำนวนมหาศาลของผมแต่มันก็ใช้หลัก10อยู่นะเดี๋ยวค่อยดูต่อไปปัจจัยอย่างหนึ่งเก้าอี้ในบ้านผมนั่งได้แต่พี่นั่งไม่ได้มันแบบเดียวกันเปล่าถ้ามันคนละแบบอาจจะนั่งไม่ได้ก็ได้นะไม่แน่ใจครับต้องลองดูโอ้ต้นไม้เยอะมากคุณลองกดดูให้หน่อยได้ไหมว่ามันเป็นไม้แบบเดียวกันแบบเดียวกันเหรอเพราะว่าของคุณมันอยู่ข้างนอกหรือเปล่าแต่ว่าของผมมันอยู่ในบ้านเกี่ยวกันไหมในบ้านมันอาจจะแบบไม่ได้อะไรอย่างนี้ถ้าเป็นกรณีเช่นนั้นเดี๋ยวผมจะย้ายออกไปข้างนอกกับข้างในบ้านแยกกันโอเคครับอันนี้มันมาเป็นเซตเว้ยโอเคมันมาเป็นเซตเพิ่มความไม่เท่ากันมันจะได้ดูแบบธรรมชาติน้องมาเป็นเซตใช่ไหมนี่ไงจริงด้วยมันต้องมาเป็นเซตถึงจะนั่งได้ถ้าแยกกันมันนั่งไม่ได้ใช่ไหมนั่งได้แล้วโอเคแมวอันนี้3 furnishing กับทัศแสดง2เขาเอาไอ้นี่กันยังไงคุณใช้ไอ้นี่กันแล้วเหรอไอตัวที่มันทำให้สร้างเสร็จทันทีผมยังไม่ได้ใช้เลยไม่แน่ใจว่ามันจะหายากไหมคุณใช้กันแล้วเหรอ
เสร็จแล้วไม่มี BP ให้ด้วยอุ้ยเขาเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะเนี่ยตายละอ๋อมี I do hope the Knights of Favonius are all working hard. อ้าวคุณช่างตาอึ๋งตาเฉิงผมก็ยังออกเสียงชื่อเขาไม่ได้ตายละสวัสดีครับสวัสดีครับให้ผมไปกดให้ไหมโอ้ยถ้ามันตัดในนี้ได้นี่โกงแล้วเนี่ย เฮ้ยโอ้แหละโอ้สวยครับสวยทำให้ดีมากผมกดให้ละโอเคฮัลโหลค่ะสร้างบ้านกันชิวละคุณช่างเขาไปอยู่ไหนเนี่ยโอ้มาแล้วโหลดเสร็จแล้วมันขึ้นให้ไหมครับเมาส์ขอแอบดูข้างในหน่อยOBS เน่าเหรอก็ปกติดีทำไมไอคอนมันเน่าโอ้สวยแมวอันนี้มันมาเป็นเซตเนาะอุ้ยทำไมของคุณเยอะจังเลยเนี่ยอย่าบอกนะว่าคุณใช้ไอ้นี่ทำหมดแล้วใช้หมดแล้วน่าจะใช่เขาน่าจะใช้ไอ้นี่หมดแล้วออกแบบดีเดี๋ยวผมค่อยมาก๊อปทีหลัง 3 คนที่ผมไปมานี่ยังใช้ไอ้นี่เดียวกันอยู่เลยเลเยอร์เดียวกันเดี๋ยวผมไปละ
ไปนั่งตัดต้นไม้ทำลายป่าต่อมันต้องกดตรงไหนนะตรงนี้ใช่ไปอยู่ข้างนอกทีพอร์ตแล้วนี่หว่าลืมตัดต้นไม้ต่อมาลบผมไหมพอดียังมีเวลาแอบเล่นอยู่ได้คุณออฟไลน์ไปแล้วสิตายละไม่เป็นไรพรุ่งนี้ยังมีเวลาเสมอครับอันนี้มันไม้แบบเดิมนี่หว่าลงไปหาไม้แบบอื่นหรือว่าวันละชนิดดีชนิดละ500วันละ500เดี๋ยวไม่มีคอนเทนต์พรุ่งนี้น่าคิดอยู่นะนี่มันก็สตรีมมา6 ชั่วโมงครึ่งแล้วด้วยผมว่าก็ควรน่าจะพักก่อนแล้วแหละใช่ไหมวันนี้ก็ดึกแล้วด้วยกี่ทุ่มแล้วเนี่ย4 ทุ่มครึ่งเดี๋ยวผมขอไปดูไอ้นี่ก่อนสุดท้ายก่อนไปแล้วเดี๋ยวอีก3-4 ชั่วโมงประมาณตี 2เดี๋ยวผมล็อกอินเข้ามากดรับไอ้นี่ต่อไอ้ของคราฟอะแล้วเดี๋ยวผมคราฟอย่างอื่นต่อแล้วก็ไปนอนเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเริ่มสตรีมตอนเย็นๆดีกว่าคือถ้าจะให้สตรีมตอนเช้าอีกก็ได้แต่แบบมันจะมีคนเหรอไหนดูสิมีอะไรใหม่ไหมป้าไม่มีอะไรใหม่เลยเดี๋ยวมันอยู่หน้าไหนนะอยู่หน้านี้โอ้โหเลขสวยเลยอันนี้ตีไปประมาณ1,000เนาะมีคนเช้าๆครับคนเดิมๆเดี๋ยวผมสตรีมตอนเย็นดีกว่าตอนเช้ามันแบบเวลามันไม่เหมาะเนาะเดี๋ยวผมพักไว้ก่อนแค่นี้แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ใช่เดี๋ยวสตรีมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมไปกินข้าวแล้วก็ทำนู่นนี่นั่นแล้วก็นอนละก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับมาไหมกำลังเข้าครับได้เดี๋ยวผมจะปิดไลฟ์ที่การกัญชาคุณได้หมดครับขอแค่ขอมากำลังจะปิดไลฟ์เลยนี่มาแล้ววันนี้คือคนออนเยอะมากอะคุณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
12 13 14 15 16 17 18 คนเกือบ20 คนจริงๆ20 กว่าแหละอันนี้ผมนับแค่คนที่ AR โลก7 โลก8เท่านั้นโอ้ยไม่ธรรมดาวันนี้คนออนเยอะมากก๊อตชิบหายไหนเอ้ยนี่มันเต็นท์นี่หว่าแล้วก็บ้านแบบแนวมังสวิรัตินี่คุณยันเผยคุณใช้ไอ้นี่ไปหมดแล้วใช่ไหมไอ้เร่งเวลาทำอ่ะใช่ไหมคุณใช้ไปหมดแล้วใช่ไหมผมยังไม่ได้แตะเลยโอ้ยแหลกคอมไม่นะคุณยันเผยคุณใช้ไปแล้วใช่ไหมบอกผมมาเดี๋ยวขอแอบดูข้างนอกก่อนว่าเป็นทะเลมาเจอแอบดูข้างในหน่อยอุ้ยเป็นเหมือนแมนชั่นของดีลุกเลยแต่เล็กกว่าหน่อยไม่หน่อยเล็กกว่าเยอะเลยแหละอันนี้เป็นห้องนอนเล่นเดอะซิมกันเล่นเดอะซิมอันนี้เป็นห้องเล็กๆเฮ้ยสวยอย่างนั้นเนี่ยใช้ได้เฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอแจ๋วแจ๋วแจ๋วเดี๋ยวผมต้องไปหาทำในโลกของบ้างข้างบนมันก็ไม่มีอะไรอยู่เดิมห้องนี้ก็เปิดไม่ได้เพราะฉะนั้นทั้งบ้านนี้จะมี3 ห้องเท่ากันโอเคไม่บอกครับ แสดงว่าใช้หมดแล้วแน่เลยโอ๊ยแหลกแป๊บนึงนะแสดงว่าใช้ไปหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยแอบแลบเอ้ย ครับก็วันนี้นะครับขอขอบคุณที่ติดตามชมกันมานะครับโอ้ยนานมากวันนี้ไลฟ์นานมากนานที่สุดของผมแล้วอะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อกันประมาณช่วงเย็นๆหรือไม่ก็ตอนเช้าแล้วแต่อารมณ์ก็ขอบคุณที่ติดตามชมครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับเจอกันใหม่